Тӑванран та тӑван, савнӑ енӗм, чӗрери ытарми Чӑвашстан, Шупашкарӑм, санпа тӗл пулсассӑн ырлӑх-сывлӑх сунами чунтан. Ырӑ каҫ, куҫ тулли ентешсемӗр, ӑс-тӑнпа пултаруллӑ ҫынсем, тӑван халӑх чӗлхи вӑй-халне те, илемне упрасах текенсем. Сирӗн умра чӗлхе илемне, вӑй-халне туйма ҫуралнӑ, халӑх чунне вӑратма, сыватма пултаракан ӑсчахсене инҫе ҫула кӗскетсе саламлама килнӗ Канаш енчи мухтава тивӗҫ Станислав Сатур поэт ҫуралса ӳснӗ Ҫӗнӗ Чалкасси ял тӑрӑхӗн культура ӗҫченӗсемпе халӑх пултарулӑх ушкӑнӗ. Ӗмӗр пӗрле, тӑван пӗрре, юрӑ. Сӑмахӗсем ҫак ушкӑнри Лидия Яковлеван кӗвви илемлӗх ертӳҫин Геннадий Зиновьевӑн. Асанкасси ялта пӗринчи хор юрӑсем Пирӗн манӑн класс ертӳҫи пулса ӗҫленӗ мана ҫак поэзи ӗҫне туртса кӗрекенӗ Лидия Николаевна Яковлева. Паллаштарнӑ поэзипе чӑваш, вырӑс унта. Хӑвӑр та ҫыратӑр пулмалла. Питӗ нумай Хӑй те ҫыркалать, ҫырать. Сӑввисем лайӑх. Вӗрентекен. Вӗрентекен. Питӗ пысӑк тав. Илтемешӗн. Малтанах каласа параҫҫӗ е аслӑ ҫынсен умне малтан тухма аплах мар-ши? Кӑштах сӑмах калама ыйтнӑ мана. Асли кунта ҫук. Вӗрентекен. Шкул сакки ҫинчен эпир Никоноров ятпала тухрӑмӑр та ӗнтӗ халь маттур ятпала сатур пулса тӑчӗ ӗнтӗ. Уншӑн эпӗ ҫав тери савӑнатӑп. Мӗншӗн тесен чӑваш сӑмахӗ сатур тени маттур тениех те-ха вӑл. Сӑмахӗ хӑех савӑнтарать вӑл. Вот кунта пулатӑп та халь. Палланӑ сӑнсем, анчах пӗринпе те ӗнтӗ хамӑр хам тӗл пулса калаҫман. Пурте хам тӑвансем пекех туйӑнаҫҫӗ. Вот сирӗн пата йышӑнса тата хӑй тӑрӑшнипеле ӑна ҫӳле хӑпартнӑшӑн пысӑк тав тӑвас килет. Ҫакӑнта сире пурне те палланӑ сӑнсем ытларах ӗнтӗ кӗнеке тӑрӑх. Ну, тӗл пулас пулсассӑн ячӗсемпех чӗнме пулать ӗнтӗ. Пысӑк йышра вӑл ҫакӑн пек пултарулӑх ҫулӗпе хӑпарни маншӑн та ялшӑн та питӗ пысӑк савӑнӑҫ паллах. Вот мӗн сӗнсе хӑварас килет ӗнтӗ. Пур ҫӗрте те малалла кайма пире пӗрремӗш сывлӑх кирлӗ. Хӑйне Митта Ваҫлейӗн премине панӑ чухне халӗ саламлама килнӗччӗ эпир. Ҫав пек илемлӗх пултарулӑхӗпе ӗнтӗ. Вот ун чухне Давыдов Анатри те пурӑнатчӗ те 80 ҫул урлӑ каҫнӑччӗ вӑл. Вот картлашка тӑрӑх хӑпарнӑ май металл сӑмахӗсемпеле юрӑпах хӑпарнӑччӗ вӑл ун чухне астӑватӑп. Питӗ лайӑх астуса юлнӑ ӑна. Ыттисем те унта пулнисем астӑваҫҫӗ пулин те. Вот металл сӑмахӗсем чунта. Имӗн пуян тӑванӑм, сывлӑх пуян, Сывлӑх ҫул памасан ӑҫта каян? Ҫак сӑмахсемпе хӑпарнӑччӗ вӑл сцена ҫине. Унтан хӑйсен тӑван ялӗнчи ҫавӑн пек ӑшӑ чунлӑ пултаруллӑ ҫын пирки каласа хӑварнӑччӗ. Ҫапла ҫӗр ҫинче пурӑнатпӑр эпир, кун-ҫул иртет. Хамӑр ҫинчен мӗн хӑваратпӑр ӗнтӗ? Станислава та мӗн сӗнсе хӑварас килет? Хур тӗп тытакан хур курман теҫҫӗ. Ҫапла, ку таранччен ҫакӑн пек ӑнӑҫлӑ пытӑн пулсассӑн малашне те санӑн кун-ҫулу та, пултарулӑху та яка ҫулпах тытӑр. Пысӑк тав. Ырӑ шкулта хаклӑ хӑнасем. Сире наци библиотекинче яланхиллех курма ҫав тери хавас. Паян пире ҫак уява хаклӑ юлташӑмӑр, пултаруллӑ ҫыравҫӑ, палӑртрӗҫ ӗнтӗ Митта Ваҫлей ячӗллӗ преми лауреачӗ Станислав Николаевич Садур пуҫтарчӗ. Станислав Садур ячӗ хальхи чӑваш литературинче паллӑ ят. Вӑл чӑваш поэзинче хӑйӗн тивӗҫлӗ вырӑнне тахҫанах йышӑннӑ ӗнтӗ. Ӑна ансат та ҫав вӑхӑтрах кӑткӑс, вӑрттӑн лирика ӑсти, сӑмах ӑрӑмҫи тесе хаклаҫҫӗ тӗпчевҫӗсем. Унӑн хӑйне евӗрлӗ сӑнарлӑ, тарӑн шухӑшлӑ сӑввисем кашни вулакана тыткӑнлаҫҫӗ. Литературӑна Сатур хӑйӗн темипе, пурнӑҫ пуянлӑхӗпе, йӑли-йӗркипе кӗчӗ. Хальхи ҫыннӑн шалти тӗнчине сӑнарланӑ май Сатур ҫӑмӑллӑн философилле шухӑшлава куҫать. Шухӑшлав тарӑнӑшӗ унӑн поэзийӗ хӑйне евӗрлӗхӗ пулса тӑчӗ. Ҫапла ҫырнӑччӗ ун пирки Николай Исмуков, чӑваш халӑх поэчӗ. Сӑвӑҫем сӑвӑсем шӑрҫаланӑсӑр пуҫне Станислав Николаевич критикӑлла статьясем те ҫырать, хальхи чӑваш поэзине тӗпчет. Унсӑр пуҫне вӑл драматургире те хӑйӗн ҫинчен пӗлтерме пултарчӗ. Унӑн сӑввисемпе илемлӗ юрӑ чылай хывнӑ. Халӑх хушшинче вӗсем анлӑ сарӑлнӑ. Станислав Николаевич вӑл хӑй те эпир питӗ лайӑх пӗлекен вырӑс юррисене чӑвашла куҫарнӑ. Хальлӗхе вӑл тӑхӑр кӗнеке авторӗ. Унӑн пӗрремӗш кӗнеки «Чӗре хӗлӗхӗсем» 1993 ҫулта кун ҫути курнӑ. Каярахпа вара унӑн «Сӑмах», «Сӑмах майӑн», «Кӑмӑл тӗкӗрӗ», «Умлӑ-хыҫлӑн» Ҫакӑн пек паха кӑларӑмсем тухрӗҫ юхӑмра, Эпӗ виҫе, Станислав Садор сӑввисем, Чӗнӳллӗ ҫул. Паян эпир шӑпах Чӗнӳллӗ ҫул тата Станислав Садор сӑввисем кӑларӑмсемпе тӗплӗнрех паллашӑпӑр. Пӗтӗмӗшле ҫыравҫӑн пултарулӑхӗ ҫинчен калаҫӑпӑр, сӑвӑсем вулӑпӑр. Пирӗн уяв чӑн-чӑн поэзи каҫӗ пуласса шанас килет. Ҫавӑнпа та хаклӑ хӑнасем сире Станислав Николаевичӑн пӗр-пӗр хӑвӑра кӑмӑла кайнӑ сӑввине суйласа илсе вуласа пама ыйтатпӑр, хӑвӑр шухӑша пӗлтерме, кӑмӑл-туйӑма палӑртма. Ҫавӑнпа та Станислав Николаевич ҫак кӗнекесене кӗнекесем салса паратпӑр. Эсир Станислав Николаевич хӑй пирки каласа панӑ хушӑра, кӗнекепе паллаштарнӑ хушӑра хӑвӑра кӑмӑла каякан сӑвӑсем суйласа илсе вулама хатӗрленӗр. Станислав Николаевич, тархасшӑн. Кӑларсах калар. Инҫе хулта ман пирки нумай калаҫса Президентсене памалла, президентсене. Вӗсем лайӑх пулать. Президентсене. Кӗнекесем пирки калаҫсасӑн, я кунта ҫак аннотацийӗнче ҫинче мана хисеп каламастӑп пулпаян халӗ-халӗ Ну, ҫавна пурем вуласа парам-ха. Станислав Сатур поэта вулакансем пӗчӗк ҫеҫ литература хайлавӗсен ӑсти пек пӗлеҫҫӗ. Искусство тӗсӗсенчи ҫак уйрӑм жанр хайлавҫӑран вӑл филигранлӑ ҫыхӑннине алла илни анчах мар, уйрӑмах сӑнарсен йышлӑхне пӗр вырӑна тухма пуҫлама пӗлнине курать. Кӗнекери чылай сӑвӑсенче автор ҫак пысӑк ыйтӑва туллин тивӗҫтерме тӑрӑшнӑ. Садовский сӑмах пейзаж та, туйӑм та, шухӑшлав та шӑнӑҫлама пӗлет. Уйрӑм тӗслӗхсенче сӑмахӑн авалхине тарӑнӑшне кӗлекелеме. Ну, унтан ҫак тӗплӗ, кӗске, тарӑн Вӑл тепӗр кӗнеке пирки те ӗнтӗ унта тӗрлӗ вӑхӑтра ҫырнӑ сӑвӑсене вырӑсла куҫарнӑ сӑвӑсем кӗнекене чӑвашла вырӑсла кӗнекене ӗнтӗ. Унта куҫаракан авторӗсем паянхи кунсенчен Яковлева Светлана Бонзасова вӗсем килнӗ. Росворцев Андрей, Андрей Васильевич Росворцев. Ҫакӑ кӑмӑл пӗр тӑрса Аслапӑр. Ыттисене те. Марков, Петр Григорьевич. Желаю же. Ҫыракансем те ӳсӗмлӗ ҫынсем ҫамрӑксем. Ну, халь кунта ман пирки студентсем пулнӑ пирки тен икӗ-виҫӗ сӑмахпа кӑна питӗ кӗскен вара эпӗ 1959 ҫулта ҫуралнӑ. Канаш районӗнчи Ушанар ялӗнче ачалӑхӗ ҫӑмӑлах пулман. Ну, ыттисем пекех шкул, шкулта вӗреннӗ чухне шкулти стена хаҫачӗ унта кӑларма хутшӑннӑ, ӳкерчӗксем тунӑ. Вӗсем те унта писательмен мар. Кайран ӗнтӗ шкул пӗтернӗ ҫул хамӑн юлташ ачапала пӗр пьеса ҫырса клуб сценинче лартса патӑмӑр, спектакль лартса патӑмӑр. Тӗпранчӗ хам та вылянчӗ Ну, шкул хыҫҫӑн ӗнтӗ ӗмӗчӗ пулнӑ таҫта пысӑк пӗлӳ илес ӗмӗтлӗ пулнӑ ӗнтӗ. Ну, укҫи-тенки ҫитсе пырайман пирки ӗнтӗ ҫав Мӗнереме тивӗрман училищӑна унта училище Ҫӗнӗ Шупашкарти кунта училищӗра миҫе ҫул вӗрентӗм. Ну, ӗнтӗ вӑл вӑхӑтра училищӗра ҫитернӗ, тумлантарнӑ ачасене патшалӑх пӑхнӑ. Мӗн хыҫҫӑн ҫав училище хыҫҫӑн салтака кайнӑ, салтакра ӗнтӗ ман каллех унта тӗрлӗ ҫӗрте служба иртнӗ. Ну, кусем тенӗ вӗсем пире килӗшет мар пулин Ну, поэзи, поэзине ӗнтӗ паҫаратмаларӑмӑр, ял шкулта вӗреннӗ чухнех явӑҫнӑ. Университета вӗреннӗ чухне пирӗн литература мӗнле каланӑ, кружок, кружок пулмасан ҫӳлеш. Ну, ҫамрӑк ҫыравҫӑсене пуҫтарса мӗн ҫав республика шайӗнче. Ҫамрӑк ҫыравҫӑсемпе ӗҫлетчӗҫ. Семинарсем Семинарсем ирттернӗ, пин ятлӑ сумлӑ ҫыравҫӑсем килетчӗҫ, хальхи Югослави. Артемьев Александр унта, Григорий Лучев унта, Аркадий Лукинсем такамсем пырса ҫӳретчӗҫ, тишкернӗ сӑвӑсене пӗрле ларса ҫӗнӗ. Питӗ интереслӗ пурӑннӑ вӑхӑтра. Пире калӑпӑр ӗнтӗ, тепӗр сӑмах ҫаврӑнӑшӗнче сӑнар унта чӑваш шапла калама шапла калать текеленисем питӗ ытлашши астӑвар вӗрентнӗ пире хӑй вӑхӑтӗнче аслисем. Халь вӑл кунта кунта пурӑнмасан халь вӑл пур-и вӑл пирӗн практикуется, не практикуется вӑл пӗлмест. Проводили семинар. Апла пулсан пилах. Ҫыракансем ҫыракансем пурӑнасси. Савӑнтарать, лайӑх. Ытларах вырӑсла. Ну, вӑҫан пек. Ку таранччен эпӗ каларӑм те кунта тӑван кӗнеке кӑларнӑ, миҫе кӗнеке кӑларни вӑл тен интереслех те мар пуль. Ӗнтӗ мӗн ҫинчен ҫырни пахарах пуль, ҫавӑнпа та эпӗ халь ӗнтӗ урӑх калаҫса тӑм, ман сирӗнтен илтес килет. Мӗнле кӗнекесем, мӗнле палӑрса тӑраҫҫӗ вӗсем. Ҫав япаласем ҫинчен ман сирӗнтен илтес килет, маншӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа та Апла малла сӑмах пирӗн тӗпчевҫӗсене, пирӗн уява сумлӑ ӑсчахсем хутшӑнаҫҫӗ. Филологи ӑслӑхӗсен докторӗсем Юрий Михайлович Артемьев, Виталий Григорьевич Родионов, филологи ӑслӑхӗсен кандидачӗсем Ансӑр специалистсене пар-ха малтан, ансӑр специалистсене. Ирина Владимировна Сафронова, Елена Петровна Наргиев, Пурне те асӑнтӑмши Ольга Геннадьевна. Дилетант шайӗпе темиҫе те калама пултарать. Кусем конкретикӑпа ӗҫлекенсем. Ҫапах та мӗнле вырӑн йышӑнать-ха Станислав Николаевичӑн пултарулӑхӗ хальхи чӑваш литературинче, Юрий Михайлович? Ҫук, ҫук, подожди, эс итле мана. Эс итлеместӗн мана. Вот ятарласа стиховедсем пур. Вот Атнер Петровичран лайӑх пӗлекенни поэзине, конечно, тӳрех сана калать. Виталий Григорьевич, вӗсем мана тӳрех калаҫ. Вот, Юрий Михайлович, эс ашшӗ пирӗн, ашшӗ, санран пуҫламалла. Нумай сахал тӗрӗс тӗрӗс мар, эс санран пуҫлатпӑр. Хисепленипе, хисепленипе. Эсӗр кунта Артемьев докладне итлеме пуҫтарӑн. Ман итлев пек мар тумаҫҫӗ. Юрать тавлашса Пуҫлар малтан. Виталий Григорьевич. Вӗҫнерех, да. Мӗнле сӑвӑ суйласа илтӗр-ши Ирӗк панипе ларам-ха тӑрса. Лавр пӑртӑка патшана бернӗ. Вот ҫакӑнта пӗр сӑввине вӑйлӑ тесе ҫырса хунӑ. Ҫавна пӗлтӑвам пуль. Ку-ха, тӗршшӗпе кунта ман ӗнтӗ ҫырнисем. Ку аллӑмӗш страница. Эп каҫару та кӑштах ҫӗнӗрех калаҫма пултарап. Чи кирлине калаҫмалли хатӗре илсе килме манса кайнӑ. Вот ҫавӑн пек япала ман. Чӑн тӳррипе каласан. Чи вӑйлине вулатӑр. Ак вӑйлӑ, кирлӗ. Маншӑн ҫапла. Чир, ах, кӑмӑл тусамччӗ. Вӗҫсемччӗ кайсамччӗ ман ҫӗршывӑм енне. Пур унта манӑн ял, пур унта тӑлӑх килӗм. Ӑна эс тупсамччӗ. Чӳрече хуппине хытӑ ан шанлаттарччӗ. Кӑмака тӑрринчи хӗрт-сурта ан шуйхат. Вӑл пит тунсӑхласан юрруна янраттарччӗ. Эс ун ҫийӗн пит тӑрӑх куҫҫуль юхтарсан йышӗ ҫав тумлама типӗтсемччӗ вӗрсе. Вот мӗншӗн мана килӗшрет кунта Юр Михайлович калашле стиховед пулнишӗн те мар, литература тӗпчевҫи пулнӑшӑн та мар. Хам чӗрене хаклӑ шухӑш. Ку темелле пулсан та ҫын сӑвва вуланӑ чухне ман шутпа вӑл хӑйӗн хӑйне килӗшекен, хӑйӗн чӗри витӗр, хӑйӗн чӗрине хускатакан хайлава ытларах юратать. Пӗри тунсӑхлӑха юратать, тепри савӑнӑҫлӑха юратать, тепри тата ыттине юратӗ. Вот ҫавӑнпа та нихҫан та калӑпӑр, ҫавӑн пек пӗтӗм халӑх йӑлт пӗр ҫынна, пӗр поэта юратнӑ теме тӗрӗс мар пуль. Кашнин хӑйӗн поэчӗ, сӑвӑҫӗ. Вот ҫавӑн пек шутлап. Вот Сатур ман сӑвӑҫ. Эп ӑна юратса вулап. Мӗншӗн? Эп ӑна тӗпчевҫӗ пек те вулама пултарап. Тӗпчевҫӗ пек вуланӑ чухне хам куҫпала ӗнтӗ шӑрӑхсем те шыраса ларам. Сайра хутра тупкалап. Калӑпӑр, чӑваш чӗлхинче нихҫан та татӑксем ха, ҫке, и текеннисем урӑх сӑмах ҫумне мар. Сказуемӑй ҫумне кӑна лараҫҫӗ. А он ыттисене те ларма хӑтланса пӑхать. Калӑпӑр, ҫав пек япаласем те пур. Ну, анчах та ку вӑл шӑрӑх шыраса лартни, ху калашле унта. Пирӗн малтан кӗменсем ҫав ҫынпа пӗлнисем, ыттисем те вӗсем урӑх урӑх шайра тӗпчеме пӗлмеҫҫӗ вӗсем. Мӗн пур тишкерӗвӗ те вот кунта чӑвашла мар, а кӑна чӑвашларах каламалла, а ку чӑвашла мар. Вот ҫав кӑначчӗ, урӑх ним те ҫукчӗ. Шухӑш, мӗн, астӑватӑп, эп культура училищинче вӗреннӗ чухне Ҫӗрпӳре ӗҫ-хӗлтен пынӑччӗ те, Сементер халь те пулать. Сӑвӑсем суйласа илесен те пичетлеме. Ӗҫхӗл ман чи вӑйсӑр сӑвва суйласа илчӗ. Чи хамшӑн пулсан чи вӑйлӑ. Ну, фольклор евӗрлӗрех, темскер. Сементер астӑватӑп эп лайӑх астумасть, вӑл каласа парать. А сан пек сӑвву тет. Эй, ҫӗр чӑмӑрӗ, ҫитӗ сана алхасса текен сӑнӑк пӗрремӗш йӗркеренех пулать. Ку каймасть, мӗнле чӑмӑрне вӗрентет тесе мана тет тӳрех мӗн турӗ тет ӗҫ-хӗл. Ӑнланса кайнӑ ҫав мӗне. Ҫав сӑввине тиркенӗ пирки. Вӑл астӑвать, тата шыраса тухрӑм вӑл сӑвва. Вот ҫавӑн пекех вӗсем пире чылай чухне пӑснӑ вӗсем пире. Ҫавӑн пек мӗнсем сӑвӑ ҫырма пӑснӑ, хамӑр шухӑша калама юраман. Мӗнле вӑл? Мӗнле вӑл? Унта тата коммунизм сӑмаха усӑ ан пур-ха е унта ҫав вӑхӑтри япаласемпе. Вот ҫав енчен пӑхсан, паллах, сирӗн ӳсӗмсем уйрӑмах, эсир ирӗклӗрех пулнӑ. Вот санкципе пӗр-пӗр ухӑтарах ҫырнӑ ҫынсем пирӗн йывӑртарах пулнӑ вӑл ӗнтӗ. Чунра мӗн пуррине пурне те каласа май килмен. Эп халь пӑрӑнса карӑм, эп мӗн каласшӑн-ши ҫак сӑвӑ пирки? Вӑл хуть те камӑн та, хуть те епле халӑхӑн та, хуть те мӗн те вӑл ҫавӑн пекех пуль тесе шутлатӑп. Вӑл чӑнах та вӑл пир поэтсем те ҫырнӑ ун пирки. Ҫамрӑк чухне пир тӑван килтен кайӑк чӗпписем пек хӑвӑртрах вӗҫсе тухса таратпӑр. Инҫерех вӗҫесчӗ. Тетпӗр. Ҫулсем иртнӗҫемӗн инҫетре теме тупатни тупмасть-ми, анчах та тӑван ҫӗртен, тӑван килтен хакли ним те ҫуккине ура ҫине ӗне пуснӑ хыҫҫӑн чӑваш каланӑ пек каласан, ӑнланса илетпӗр. Чи хакли иккен, кирек камшӑн та вӑл тӑван килӗ, ҫав тӑван килте пурӑннӑ ҫынсем, ашшӗ-амӑшӗ, ял-йыш тата ытти те. Вот ҫак япала мана питӗ килӗшрӗ. Ман та сан пекех лару-тӑру ҫурт хупӑ ларать тӗрӗссипе каласан. Ман ҫавӑнпа ытларах ман чӗрене ҫак сӑвӑ тирӗнчӗ, курӑнчӗ. Вот ҫакӑнта тепӗр сӑвӑ пулман. Эсир вӑхӑт кӑштах парсан, 204-мӗш страница, 204 Ку ӗнтӗ вӑл вӗҫнерех япала. Чӑн чӑвашла шухӑшлама мантарнӑ хыҫҫӑн Чӑвашлӑха ман сӑввӑмсем те ҫӑлас ҫук. Чӗрем сӑвӑсемпе вӗрет татти-сыпписӗр, мала ӳкен ӑна тен вулаяс та ҫук. Мӗн тери тарӑн шухӑш. Енчен те сӑвва нихҫан та пӗрре вуланипе тӗппи-йӗрӗпе ӑнланса ҫитерме ҫук. Мӗн тери нумайрах вулан кашни вулассерен тепӗр татӑк шухӑш ӑнланса илӗр. Темиҫе тепӗр хут вулан татах та тарӑнах ӑнланса илӗр. Вот ҫавӑн пек вуламалла поэзине. Вӑл поэзи вӑл. Вӑл чӑваш сӑмахӗсен купи мар вӑл. Каҫарӑр та, хӑш-пӗрисем сӑмах купи пек ӑнланаҫҫӗ пулмалла. Ун пек мар вӑл поэзи. Радиопа, наци радиопа. Эп сӑвӑ ҫыртӑм-ха тетӗн та пӗр-пӗр унта мӗне ирхи кӑларӑмсенче унта. Тап та проза та, сӑнар та ҫук, ним сӑвви те ҫук унта, ҫемми те ҫук. Ну, вӗсене каҫармалла. Анчах та вот ҫакӑн пек сӑвӑсем вӗсем ылтӑнахах мерчен. Паянхи кун, пӑхӑр-ха, чӑн чӑвашла шухӑшлама мантарнӑ хыҫҫӑн, чӑвашла шухӑшлама мантарнӑ хыҫҫӑн Чӑвашлӑха ман сӑввӑмсем те ҫӑлас ҫук. Яваплӑ-ши хӑйсене? Ҫапла, ҫапла. Ну вот тӗппи-йӗрӗпе ӑна татах та тума пулать. Эс апла калан, тепри те урӑхларах калама пултарать. Чӗрем сӑвӑсемпе вӗрет татти-сыпписӗр мала ӳкен ӑна, мала ӳкен тесе пир хыҫҫӑн килекен ҫӗнӗ ӑрусем тет. Мала ӳкен ӑна, тен, вулаяс та ҫук. Мӗншӗн вулаймасть вӑл? Ҫук. Чӗлхене пӗлмест. Халӑхран хӑпать. Чӑваш пулма пӑрахать. Чӑн чӑвашла шухӑшлама мантарнӑ, малтан шухӑшлама манать. Кайран вӑл чӗлхерен тухать. Пӗтрӗ. Кӑнчӑлти халӑхӑмӑр. Кунта каҫарӑр. ытла ҫӑмӑлттай сӑмах е мӗнле каларӑм, кӑнтӑлтӑк тесе. Анчах та сӑвӑҫӑн чӗри вӑл кӑшкӑрса каламасть-ши? Вӑл чӗрмек, чӗрмек, чӗрмек. Вӑл ҫак шухӑша чӑн-чӑн поэт сӑвӑҫ пек кӑтартать, сӑнлать. Теприсем вот малтанхи эп каҫар, халь эсӗ мана чарӑр. Тепӗр малтанхи сӑвӑсенче хӑш-пӗр кӑштах декларацилерех пек сӑвӑсем те пур унта. Анчах та шухӑшӗсем питӗ тӗрӗс. Ман шутпала тӗрӗс шухӑш калани кирлӗ мар поэзире. Поэзире чунран тухса сӑнарлӑ, чӗрене ҫавна вуланӑ хыҫҫӑн ман чӗре пӑлханса кайтӑр. Шухӑш каланипе ман чӗре пӑлханмасть. Ӑспала кӑна ҫитереп те, ҫапла-ши, ҫапла мар-ши текелеме пултарап, анчах чӗре пӑлханнӑ хыҫҫӑн ҫав шухӑша тӳрех вара ӑша. Вот тӗпрен илсен, сатур шыракан сӑвӑҫ вӑл малтанхи вот иртнӗ мӗнре каллех калаҫнӑччӗ эсир астӑватӑр кам пулнӑ. Шыракан сӑвӑҫ Ун чухне кӑштах ятла каласа та сӑмахсем пулнӑччӗ. Халь ман шутпала вӑл ҫулсем иртнӗҫемӗн чӑн ҫул ҫине тухса пырать. Чӑн ҫул вӑл тӑван кил, чӑн ҫул вӑл тӑван халӑх, чӑн ҫул вӑл атте-анне, чӑн ҫул вӑл хамӑр пата каялла таврӑнни. Вот ҫав тек юлашкинче каланӑ сӑвӑра, вуласа панӑ сӑвӑра шӑпах ҫав курӑннӑ. Сана ӑнӑҫу, ман шутпала ҫак кӗнекесене пӗлместӗп мӗнле таҫта палӑртмалла, хакламалла, тен, пӗр-пӗр премине тӑратмалла мар-и? Ман шутпала, эс сан сӑввусем тивӗҫ тӗмӗк мӗне тума. Е урӑх-и вот кунта Чӑваш ҫыравҫисен правлени председателӗ те ларать, уйӑха илмен. Ман шутпала темскер шухӑшламалла. Анчах та хамӑр ӗҫлекен ҫыравҫӑсене хӑй укҫипе кӑларать. Унта пурте ӗнтӗ халь хамӑр укҫапа кӑларатпӑр. Пирӗн мӗнпур функци пулмалла писательсен союзӗн. Ҫав укҫа илеймен ҫынсене, хӑйсен укҫипе кӑларакан ҫынсене кӑштах та пулсан хавхалантармалла. Вот ҫав меле шутлама, мел ҫинчен шутласа пӑхма сӗнетӗп пирӗн правленине. Тавах. Атнер Петрович Станислав Садур шухӑшлавне чылайран сӑнаса пырать. Вӑл сӑвӑҫ хайлавӗсенче ӑрӑмлӑх, асамлӑх, кӗтрет туйӑмӗ пуррине палӑртать Атнер Петрович. Сире сӑмах. Мӗнле сӑвӑ суйласа илӗр-ши? Кунта пӗр сӑвӑ пур ҫанталӑк малтан вучах кӗнере тухнӑ. Кӑшт урӑхларах вариант. Кунта куҫару та пур. Иосиф Трер ҫак кӗнекене кӗнӗ пилӗк куҫару унӑн. Унта чӗлхе, шыв, сывлӑш, ҫулӑм тата ҫанталӑк. Ну, кунта вот ҫанталӑк пӗрри ҫак сӑвва илес пулсассӑн, кунта ман тавлашмалли те пур Садурпа. Унта пулмалла, ман та пур тавлашмалли. Унӑн пур ҫак лекмелли, вот уйрӑмах ҫак кӗнекере. Вот вӑл кашни сӑвӑ айӗнче унта асӑрхаттару, комментари темелле ӗнтӗ, сӑмахӑн этимологийӗ пирки темскер унта ытти те. Ну, малтан ҫак сӑвӑ вӑл тӑрӑха ҫанталӑк. Куҫару та интереслӗ. Ҫанталӑк, ҫан та талӑк, вот кунта талӑк пӗрле ҫырать вӑл, а ҫак кӗнекере унта тал-ӑк тесе. Тал вара пулса тухать вӑл, тал унта вӑл пурнӑҫ йывӑҫҫи, турӑсемпе ҫынсене мен ҫуратнӑ амат, мен турӑ йывӑҫҫи. Ун пек тал сӑмах пур-и пур, ну тал сӑмах пур. Поэта юрать, поэт тем те шутласа кӑларма. Ҫук, ну эп хирӗҫ мар, ну ҫут ҫанталӑк ҫапах та вӑл ун пур хӑйӗн чӑн-чӑн этимологи вӑл, чӗлхе енчен. Унта Василий Георгиевич Егоров питӗ лайӑх ӑнланса парать. Ҫан унта нипле те вӑл ҫум темскер унта мар вӑл. Ҫан вӑл перс чӗлхинчен пулса кайнӑ джихад сӑмахран. И вара пулнӑ малтан ҫанталӑк та мар, ҫавӑн тавлӑк пулнӑ. Ҫавӑн тавлӑк. Вара дж, щ, вӑл йӗркеллӗ ҫав пек сасӑ килӗшӗвӗ, г вырӑнне в. Вара ҫавӑн. Инь-ян мӗнле ян сӑмахпа ҫыхӑнтарнӑ пулчӗҫ. Мӗнле тӳпе ҫуратать, ҫӗр ҫитӗнтерет. Ну, сан ирӗк пур унта, хӑй хоть темен те усмаксем те унта. Мажорпа Марсель Пруст, Павло француз ҫыравҫи калашле. Поэтӑн, ҫыравҫӑн хӑйӗн тӑван чӗлхин чиккинчен тухса ҫӗнӗ чӗлхе, урӑхла чӗлхе тумалла унта. Ун пек тӗслӗхсем пирӗн нумай. Калӑпӑр, Сеспель вӑл чӑвашла, ну, пурпӗрех ӗнтӗ вӑл Сеспель чӗлхи. Хӑй. Митта Ваҫлей хӑйӗн чӗлхи. Хусанкайӑн хӑйӗн, Садур тоже хӑйӗн чӗлхи пур. Енчен те вӑл ҫын сӑвӑҫ тейӗпӗр ҫыравҫӑ ҫав хӑйӗн чӗлхине тупать, тӑван чӗлхе ӑшӗнче таҫта тупать. Ӑна хуҫса, кӑштах улӑштарса, ҫӗнӗ пӗлтерӗшсем хушса. Вара вӑл чӑнах та ҫыравҫӑ е поэт унта калӑпӑр. Кунта ун пеккисем пур. Но пурпӗрех Маршрутпа ҫав чӗр япаласене шута илмелле. Ҫут ҫанталӑк, мӗн вӑл ҫут ҫанталӑк вӑл? Ҫутӑ, ну ҫан терӗмӗр ӗнтӗ вӑл, тӗнче, вселенная унта. Талӑк вӑл, тавлӑк вӑл, темскерле ҫаврака япала. Вара куна хам куҫартӑм хӑй вӑхӑтӗнче светлая вселенская сфера тесе. Ҫак вот ҫут ҫанталӑк сӑмаха. Кунта вӑл урӑхларах пай-пай мӗн, казать вӑл пиҫекмен, талӑк, талӑка, тал, Ок вӑл как темскерле аффикс пулса пулмалла. Тал вӑл тӗнче тури, йывӑҫ тури ӗнтӗ. Ун хыҫҫӑн мӗн кам та куҫаруҫӑ та Леся тӑрӑ кайнӑ. Ҫанталӑк, ҫан также тал. Есть лона тала, она есть истина, ей нет сравнения. Сама себе и мать, и дщерь, и равна, она есть Бог богов. Ну, тогда это Вот. Ну, шухӑшӗ кунта лайӑх, Кунта вот юлашки йӗркесем. Пуҫ кӑшӑл тӑхӑнтартнӑ йывӑҫ евӗр чӗр организм, е вӑл чӑн адам-тӑр, пӗлет, туять, курать, хайхин тӗревӗ, вӗҫерлӗхри тымарсенче ҫанталӑк, пурне те кӗрӗкен ҫӑрасӑр алӑк. Вот теперь пурте ҫанталӑкӑн ну, ачисем темелле. Этем вӑл мен патша мар вӑл, хӑй вӑхӑтӗнче каланӑ, царь природы темскер унта, анчах вӑл пурпӗрех ҫанталӑкӑн пӗр пайӗ кӑна, пысӑк мар пайӗ. Ну, сӑвӑ питӗ лайӑх сӗре кӑштах савӑнтарас тесе урӑх сӑвӑ тата чӗлхе сӑвӑ. Вӑл кунта евӗрлев сӑмахӗсемпе усӑ курса ҫырнӑскер, ну, интересно. Чӗлхе. Чав-чав, чӗлик-чӗлик, чи-чи, чав, чу, тӑп-тӑп, чанк, чарт, Чӑнкӑл-чӑнкӑл, чӑлтӑр-чӑлтӑр тӗнк, ипер чӗлхеллӗ чӗлтӗрти аваллӑхран ҫӑл шывӗ пек чил-чил тапса тӑратӑн эс, ман чил пек евӗрлев чӗлхем илентерен хӑвна типтер кӗҫле сӑхса тӗнче тӗсне тӗнче юрри эс ху, санра йӑлт ӑс-тӑнран. Вот кунта тахҫанах ҫырнӑччӗ, вырӑс поэтсенче хӑйне евӗрлӗ футуризм ятлӑ юхӑм пулнӑ. Вӗсем та заум шутласа кӑларнӑ. Крученых унта дыр был, упӑҫур, Велимир Хлебников унпа палланнӑ кӑштах унта. Ну, вӗсем, мӗне курсем шутласа кӑларнӑ заум пулнӑ. Ӑстӑнран. Вӑл кунта пӗр ҫырать хӑй ӑстӑнран, йӑлт ӑстӑнран. Унта вӗсем, а кунта пирӗн вот Ашмарин Михаил Иванович тӗпченӗ хыҫҫӑн ҫак евӗрле сӑмахӗсен пуянлӑхӗ унта мӗнтаран. Вот пирӗн ҫав поэзи ҫав ҫулсенче ҫав Ашмарин ӗҫӗсем ҫине таянса кайма пултаратчӗ вӑл. Хӑйне евӗрлӗ, ну, чӑн-чӑн чӑвашла футуризм. Вӑл, вӑл чӗлхе мен евӗрлӗхӗнчен килетчӗ вӑл. Ҫав евӗрлӗх сӑмахӗсем мимима калать вӗсене Николай Иванович Чашмарь. Халь ҫав шухӑшлантарать Геннадий Леонидович Корнилов хӑйне майлӑ. Имитатив Имитатив тет вӑл. Пӗтӗм мен, мен чӗлхен лексика пуянлӑхӗ пӗтӗмпех ҫав, ҫав тымарсенчен пулса кайнӑ тет вӑл, имитативсен. Ну, хӑйне евӗрлӗ теори. Унпа килӗшмелле пулать-и, килӗшмелле пулман-ши, ну, Темскер унта пур. Малтанхи тымарсем вӗсем пулнӑ, ну, ҫав евӗрлем, ну, мимема, е унта имитативлӑ унта калатни унрахла. Вӑл сасӑ евӗрлевӗ кӑна мар унта, унта хускану, темскер унта ҫутӑ, темскер урӑхлани, ну, так тӗрлӗ унта ҫак имитативсем. Вот ҫав ҫулпа кайнӑ пулсассӑн уйрӑм пирӗн тӗслӗхсем кӑштах пур, вот Садурӑн ҫак калама тӗслӗх. Вот. Ну, урӑх пекех тупайман. Ну, кунта мӗн интереслӗ? Садур шухӑшлать ҫав Гераклит хыҫҫӑн тейӗпӗр, да, малтанхи элементсемпе, е тӗп ӑнлавсемпе. Вот вӗсем кунта вӗсем уйрӑмах ҫак пысӑк мар кӗнекере вӗсем кунта кунта ну пурте мар, ну нумайӑшӗ пур. Сӑмах, Турӑ, Тӑватхӑл, тӗнче, хӗвел, шыв, сывлӑш, вут, ҫулӑм, ҫӗр, ҫанталӑк, атте, анне, ну тата ыттисем те, меню. Вот вӗсем пуҫтарӑннӑ. Кашни валли вӑл тупать вӑл хӑйне майлӑ ҫав сасӑсемпе выляса темелле хӑйне юратнӑ поэзи этимологийӗ унта комментари парать, ытти унта кунта вӗсем кӗнӗ ҫак кӗнекене унта комментарисӗр. Ман шутпа, ну, тен, кирлӗ, кирлӗ мар унта вулакан хӑй те ухмах мар, шырамалла, тупмалла. Ухмах валли кирлӗ мар. А? Ухмах валли кирлӗ мар. Ну, хитре вот. Иосиф тӑрӑшшӑнах кунта вот ҫак тӗрлӗ элементсенчен ҫак кӗнеке тӑрӑх тумалла. Куҫарнӑ вӑл ҫак кӗнеке тӑрӑх. Вот кайлан шуласа илнӗ пиллӗк. Тен, татах та куҫарнӑ пӗлместӗп, но вот, ну, питӗ интересно. Вот чӗлхе, сывлӑш, ҫулӑм, шыв, ҫулҫӑ. Мӗнле каламалла? Ну вот Сатурн хӑйӗн чӗлхи пур, куна вӑл ҫав чӑваш тӑван тӑван чӗлхинчен кӑларнӑ та ҫав шалтан хӑйне майлӑ усӑ курать. Хӑш-пӗр чухне питӗ афоризмла, кӗске сӑвӑсенче вӗсем хӑйне интереслӗ вӑрӑм сӑвӑсем питех чӑнах та вот ҫак аннотацире ҫырнӑ пекех пур, но нумаях мар тейӗпӗр. А кӗске сӑвӑсем питӗ хӑйне майлӑ интереслӗ. Вӑрӑммисене кӗскетсен ним те ҫухалмасть тепӗр чухне. Вӑрӑммисене кӑштах кӗскетсен ним те ҫухалмасть те. Ун пеккине пур. Унта калава унта мӗнле туйӑм унта мӗнле юхать, мӗнле каять тата ытти Ну, японсен, японсене ҫитнӗ виҫӗ йӗрке. Хокку, хайку тесе, е пилӗк йӗрке танка тейӗпӗр унта. Что, ҫитнӗ. Ну, вӗсем вӑрӑм япаласем пулнӑ пулин те, ну, кусем чи анлӑ мӗнсем, жанрсем темелле те, поэзи жанрӗсем. Ну, садовый пеккисем пур, ну, виҫӗ йӗрке мар, та тӑватӑ йӗрке унта, темиҫе йӗрке, темиҫе сӑмахран таракан. Ну, мана савӑнтарать, вот кунта ҫак куҫару, куҫарусемпе пӗрле кӑларнӑ кӗнеке, унта Анатолий Смолин ытларах куҫарнӑ пулмалла, Андрей Сворцев, ну, Трер питех нумай мар, хӑй кӑштах куҫаркаланӑ. Кунта Олег Алвала, ну, Сатурн пӗр шухӑш калатӑр, а куҫаруҫӑ пурпӗрех кунта темскер хӑйне кӗртет, кӑштах улӑштарать тата тет, вот даже Иосиф Трер те унта Куҫару килет ӗнтӗ. А? Куҫару килет. Куҫару килет. Ҫук, ну, тӗп тӗрӗс куҫару пултараймасть. Пурпӗрех оригинал мар. Нет, хӑшӗ урӑхла курӑм пулать, урӑхла туйӑм пулать. Хӑшӗ по мотивам куҫарать. Ну, вольный перевод теҫҫӗ, пур, ун пекки те пур тейӗ унта. Брюсов пек. Пур буквально, буквалистский перевод, он тоже куда ылтӑн варри пулмалла таҫта. Ытлашши иртленсе кайса та кайса та куҫармалла кирлӗ мар. И тӗп мен сӑмах хыҫҫӑн сӑмах, темскер куҫарсан та вӑл питӗ мен кичем пулать, интересно мар. Хӑйне марлӗ ирӗклӗ кирлӗ. Кунта пожалуйста, вот танлаштарма пулать. Вот автор хӑй ҫав пек пӑхать каланӑ, куҫаруҫӑ ӑна кӑштах урӑхлатса, темскер туса вот танлаштарни хӑйне майлӑ интереслӗ. Вот, калӑпӑр, Иосиф Трерӑн хӑйӗн курӑмӗ вообще пӗтӗмӗшле поэзире. Унӑн кӗнеки, сӑмах май, пӗртен-пӗр кӗнеке пур. Ҫак кӗнеке хӑйӗн курӑмӗ. Ҫавӑнпа та куҫарура та вӑл пурпӗрех вырӑсла куҫарасӑн та пурпӗрех ӑна кӑштах паллӑрах вӑл кӑштах ну, хӑйне майлӑ вӑл тӗпчев тӑвасшӑн ҫав Садурӑн сӑввине. Сан пурӗ пур? Юрать. Пур вуланӑ. Ну, паллах, ӗнтӗ ӑнӑҫу сӑвӑ ҫырас пулсассӑн пӗлместӗп, ну, эп сӑвӑҫ мар та, ну, темскер кирлӗ унта, асамлӑх кирлӗ, ӑрӑмлӑх кирлӗ, шаман евӗрлӗ пулма кирлӗ, тен, вӑл та кирлӗ, тӗрлӗрен, тӗрлӗ хаксем. Эс юн тымарӑн таппинче сӑвӑ сассине все равно илтен ӗнтӗ. Э? Тавах, Атнер Петрович. Юрий Михайлович. Питӗ пысӑк тав. Сире сӑмах. Иртерех муллар мӗн. А, иртерех-ши? Икӗ каланӑ хыҫҫӑн мӗн те пулсан ҫӗнӗ хушса калама та йывӑр. Юн тымар мӗнле туп кунта? Ҫук. Ашшӗн, ашшӗн, ашшӗн мӗнне калать? Ген, генетически ҫавна каларӑм. Юн тымар. Пурпӗрех те илтентӗп. Мана юта талантлӑ пулнӑ, мана питӗ талантлӑ пулнӑ. Ытти те пур ӗнтӗ. Вӑл ниме те пӗлтермест, ӗнтӗ. Ҫав пирки Паллах. эп сана ҫав тӗрлӗ хисепленӗрен тӗрӗс мар каланӑ чух та тӗрӗс каланӑ пек туйӑнать эс калани. Ну, юлташсем, конечно, мӗнле каламалла, ҫак вӑл явлени чӑнах та мӗнле каламалла. Сатур ӗнтӗ пирӗн поэзи чӑнах та вӑл пирӗн поэзи хутлӑхӗн хӗррипе леш асӑрхамасӑр иртсе кайнӑпа пӗрех ӗнтӗ тӗрӗссипе каласассӑн. Просто ҫын таҫта Палестинӑна кайнӑ пек инҫе ҫула каять вӑл. Пирӗн поэзин чӑваш ҫӗрӗн хӗррипе Атя сире хушӑм, сирӗн проблема, асӑрхамарӑн тӑк мана тесе ҫав пек ҫав шухӑш, ҫав мӗнри те сисӗнет кӑшкаш ҫырнисенче. А ман шутпа эп сӑнантӑр ҫав япала питӗ. Тӗрӗссипе каласассӑн, эпӗ ӗнтӗ чӑнах та ҫав тӗрлӗ нумай мӗн хамӑр литературӑра ҫапла тӑрмашап. Ытларах вулап эп ҫырнинчен ытларах. Ҫырма вӑхӑт та мӗнле каламалла, уже халь уйрӑмах халь ӗнтӗ мӗнле каламалла, ҫырма мӗнлерех. Вулама юратап питӗ. Вот эп вуласа пынӑ ун тантӑшӗсемпе, Сатурӑн тантӑшӗсемпе пӗрле хамӑр поэзине кӗнисене эп астӑвап. Вот халь ӗнтӗ вот пирӗн Мартьянова калӑпӑр, вот пӑхӑр-ха ҫав пек мӗнсем. Афалек ӗнтӗпе нумай пулмасть карӗ, Петӗр Яккусен карӗ, Федор Муратов пурччӗ. Вот тоже асӑрхамарӑмӑр ҫав пек. Вӗсем халь те ҫав пек пулнӑ вӗсем пирӗн пулман тенӗ пекрех. Таҫта вӗсем мӗн? А ҫавсене тата асӑнма пулать. Аттил маларах калӑпӑр, тата маларах карӗ. Вот ҫав лини вӑл пирӗн. Мӗнле каламалла, ҫав туртӑм, сулӑм темелли ӑна пирӗн поэзире вӑл Турра шӗкӗр пулнӑ вӑл, пур вӑл, халь те ак халь пан ҫав сулӑмӑн пӗр пулӑмӗ пирки калаҫатпӑр тӗрӗссипе илсессӗн. Чӑнах та ку, ку ӗнтӗ вӑл ку поэзи вӑл чӑнни. Чӑнни тетпӗр. Пӗр сӑмахпа каламалла. Чӑнни. Суи пур, суя илем поэзире пур, и тата чӑнни. Пӗр сӑмахпа калама пулать. Чӑнни тетпӗр. Вот ҫав енчен илсессӗн Виталий Григорьевич каларӗ, кунта эп тет икӗ сӑвӑ палӑртрӑм тет. Икӗ сӑвва паллах ӑна ытти кӗнеке пӗтӗмпех пушӑ пулсассӑн палӑртма пулать. Ну, ман палӑртма та йывӑр, ман пурте вӗсем мӗнле каламалла, эп палӑртаймарӑм ҫав икӗ сӑвва. Ан пек йывӑр пулчӗ мана. Вот малтан пуҫласа вӗҫне кӗнекене илнӗ хыҫҫӑнах Галя панӑччӗ мана вуласа тухрӑм издательствӑна кайса, килтӗм те вуласа тухрӑм. Паян тепӗр хут тытрӑм. Пӗр сӑвӑ пурччӗ ҫанта. Паян эп ӑна темшӗн тӗл пулмарӑм ҫав сӑвва тепӗр хут вуланӑ чухне. Вӑл мӗнлеччӗ? Вот ял, ялта ҫуртсем пӗтсе пыраҫҫӗ. Пушанса урлӑ патак ҫапнӑ хӑма пурӑнакан ҫук. Ҫав ҫуртсенче чӗкеҫсем йӑва ҫавӑрма пӑрахнӑ, ялта пӑрахаҫҫӗ иккен. Чӗкеҫсем хӑйсем тӗллӗн ҫынсем пулмасассӑн вӗсем тоже иленмеҫҫӗ иккен. Ҫав сӑвва эп темшӗн тӗл пулаймарӑм. Питӗ кӑмӑла кайнӑччӗ мана. Вот ҫавӑн урлӑ вӑл чӑваш ялӗ, чӑваш тӗнчи ҫухалса пӗрӗнсе пыни пирки калать. Хамӑр культура, чӗлхе инкекӗ, калама ҫук пысӑк инкек. Унта нимех те каламан вӑл, ҫав пек хӗрсе кайса темскер, вот пӗтетпӗр вӗт тесе ҫав пек ҫавна каланӑ та мана пӗтӗмпех пырса ҫапрӗ. Чӗкеҫсем те вара ҫавӑн пек ҫавна ӑнланаҫҫӗ-ши тесе, туяҫҫӗ-ши вӗсем тесе, вӗсене те ҫынсем кирлӗ, хутшӑну ҫынсемпе хутшӑнни, ҫутҫанталӑк пайӗсем кашни эпир вӗсем эпир пӗр тытӑмра, пӗр сыпӑк пек, пӗри тухса ӳкрӗ пек, ҫутҫанталӑк арканма тытӑнать. Вот инкек ӑҫта вӑл? Вӑл калама ҫук пысӑк тарӑн шухӑшсем. Тарӑн шухӑшсем. Вӑта кунта эп кӗнекене илсе килнӗ хыҫҫӑнах тепӗр сӑвӑ ҫырса хунӑ пулнӑ. Эп халӑх тупсӑмне ӑспа тупса илесшӗн истори хучӗсем куҫпа чылай ухтартӑм. Тем тӗрлӗ юханшыв пӗр юхӑмпа пӗрлешнӗн пӗртен-пӗр шухӑш шанчӑкпа пӗрлешӗнсе мӑнтарӑн ман шутсӑр шухӑшсем сас-чӳсӗр ӗмӗт-шанчӑк ҫӳлтен аялалла ҫырулӑх тӑрӑх анчӗҫ. Шыравӑм техӗмне ҫапах астивеймерӗм. Кӑна аялтан туртрӑм, астивеймерӗм тенине вӗри кӑмӑлӑма ҫырлахтарса пулмарӗ. Паллах, сӑвӑ авторӗ хӑй тума пултарнинчен ытларах. ҫӗклем илесшӗн хӑй ҫине. Вӑл питӗ пархатарлӑ тӗллев. Ҫавӑн пек ӗҫлемелле. Пурин те. Ҫавӑн чухне эпир мӗн те пулсан тума пултаратпӑр. А манран пурпӗрех пулмасть кӑна мӗн тӑвам мар-ха тесе ҫав пек е пӗчӗкрех ҫӑк хӑв ҫине илсе йӑтса пынӑ чухне ҫын питӗ калама ҫук ҫухатать. Хӑйне шанмасть вӑл, хӑй тӑвасса. Ҫак, ҫак шухӑш вӑл ан тив вӑл калать, юлашкин тепӗр хут калап. Шыравӑм техӗмне ҫапах астивеймерӗм, вӗри кӑмӑлӑма ҫырлахтарса пулмарӗ. Станислав, вот эп каласшӑн, ан тив, вот эс шыракан ен ҫав, ҫул енӗ. Эс унта ним те тупаймарӑм тесе патак лартса хӑма ҫапса хӑварсассӑн та калама ҫук пысӑк усӑллӑ пулать сан хыҫҫӑн пыракансемшӗн. Или вӗсем унта тек каймасть, кунта ним те ҫук тесе, е тата тарӑнрах кӗрсе шыраҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑн пӗҫерме пулать. Вот. Вот унта мӗскер. Пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Тупайманни те вӑл тупниех тепӗр нумай чухне. Да, конечно. Ялан ҫӑмах кӗмест ӑсмассерен кашӑка. Ҫавӑнпа куншӑн пӗри те кулянмалла мар. Вот ҫавӑн пек каласшӑн эп сана. Ну, тымар ыйтӑвӗсем, калама ҫук, пӗрин хыҫҫӑн тепри, чӑвашлӑх тымарӗ, аваллӑх тымарӗ, хамӑрӑн ҫухатнӑ тымарсем, ҫав пӑлхарлӑх, чӑвашлӑх, тахҫанхи тымарсем, унтан тата ҫав тымарсем типсе пыни, халь вӑл е вӗсене тупаймастпӑр, шырамастпӑр, ун пирки шухӑшламастпӑр, е каллӑ-каллӑ халӗ вӑл ҫухатма тытӑннисем. Тӑршшӗпе ҫак тӗп, тӗп мӗнсем, темӑсем канӑҫсӑрлантараҫҫӗ вӗсем сана. Вӑтак калӑпӑр тепӗр мӗн ҫеҫ. Кунта традици калӑпӑр Хусанкай. Хусанкая вуласа тухнӑ хыҫҫӑн вот тепӗр майлӑ ҫавӑрса хунӑ. Хусанкая хисеплесех-ха вӑл, тӗрӗссипе вӑл. Хӑрса та типнӗ хурама сӗвек сӑрт тӳпине тӑрлать. Кунти тӑпра ӑна паман туллин хаваслӑ пурӑнма. Вӑл ӳснӗ япӑх, аманса. Пӑхма начар чӳк йывӑҫне курсан илетӗп палласа чӑвашӑн хӗнлӗ кун-ҫулне. Хусанкай Атӑл хӗрринче юман курнӑ вӑл. Хамӑр халӑх шӑпи тет вӑл. Сатур вӑл, ҫак поэт пек, сатур юман питӗ. Ларать унта вӑл. Ҫырана илем кӳрсе ӑна вӑл халӑх шӑпине аса илтерет Хусанкай. Кунта пач урӑх сӑнар ҫапла-и? Хусанкай, паллах, мӑнаҫлӑх курасшӑн. Хусанкай. Паллах, ӑна вӑл ҫирмӗш ҫулсенчи Хусанкай ҫырман кӑна. Маншӑн питӗ вӑл ӑнланмалла япала. Улшӑннӑ Хусанкай ҫырма вӗрентнӗ хыҫҫӑн. Хӗне-хӗне ҫырма вӗрентнӗ хыҫҫӑн. Аллӑмӗш ҫулсемччӗ пулмалла. Вот ҫирмӗш ҫулсенче Хусанкай урӑххи шырать. А кунта акӑ вӑл, эп кунта танлаштарсан те, эп просто традицирен хускалса кайса тепӗр сӑнар тупнине калам. Хурама мӗнле тарӑн кӑтартать пирӗн халӑхӑн нушаллӑ шӑпине, характерне, менталитечӗпе психологине. Ун пирки как раз ҫакӑн пирки ҫирӗммӗш ҫулсенче ҫырать те Хусанкай. Вӑл калать, астӑватӑр эсӗр ӑна? Вӑл калать, мӗн калать-ха, пӗрремӗш йӗркине астумасть, ма тесессӗн выльӑха чӑваш тет. Астӑватӑр-а? Эп кӑна хамӑрла интерпретаци парап. Выльӑх кунта вӑл чӗлхесӗр янавар. Историлле сас парайманни. Выльӑх мар кунта. Хусанкай вӑл тарӑнрах чавать. Выльӑх вӑл мӗн пулнӑ? Ҫыпӑҫулӑх ҫитейменни пулнӑ, да, ун пирки каламасть вӑл, культурӑна калать. Или мӗн, ҫыпӑҫулӑх темӗн культурӑна. Вӑл урӑххи пирки калать. Вот шӑп ҫакӑншӑн каярахпа уяр ҫавӑн пирки чунне ыраттарать. Вуласа тухӑр-ха тепӗр хут тана-тана. Мӗскӗн ҫын вӑл, мӗнле каламалла, Чухӑн ҫын пурте мӗскӗн мар. Вӑл танлӑ та тыткалама пултарать. Ан чухӑн пултӑр. Пире хӑнӑхтарнӑ, уйрӑмах совет саманинче, чухӑнлӑхпа мӗскӗнлӗх пӗр япала тесе. Чухӑн та вӑл мӗскӗн пулмалла, ҫук ун пек мар. Вӑл хӑйне вӑл тыткалама пултарать, чухӑнни те тепри нумай чухне. Ҫавӑн пек пулмалла та тӗрӗссипе илсессӗн. Ҫын хӑйне хисеплет пулсассӑн танлӑ тыткаламалла. Уяр ӗмӗрне ҫавӑншӑн кӗрешсе шар курса ирттерчӗ. Вот чӗнсе пӑртак, пӑртак. Ну, Ҫеҫпӗл, Ҫеҫпӗл маларах пуҫланӑ чан ҫакма. Ҫывӑрар мар-ха, вӑранар тесе чӑваш ялне. Тӗрӗс-и? Хамӑрӑн айӑп пирки хамӑр нумай чухне май пуррине туманни пирӗн тоже пулнӑ историре. Анчах та эпир ӑна ун пирки, ун пирки мӗн тума тӑрӑшатпӑр, калаҫмастпӑр чылай чухне, шухӑшламалли питӗ нумай пирӗн. Хамӑр айӑпа та пирӗн курмалла, курмалла. Ҫавна мӗнле те пулсассӑн ҫавсенчен хӑтӑлма, юсама тытӑнмалла хамӑр мӗнсене, ӳпӗнчӗклӗхсене хамӑр психологири, менталитетри. Вот кунта нумай калаҫмасӑр пӗтӗмлетсе калас пулсассӑн Атнер Петрович каларӗ, ярӑмсем кунта питӗ мӗн, вӗсем питӗ автор тӗплӗ ӗҫленӗ, ӑна Галя редактор ҫеҫ мар, вӑл хӑй хатӗрлесе панӑ, видимо, вӑл тиркевлӗ пулмалла, хӑй эп ҫавӑн пек шутлап. Редакторччен унта ярӑмсене йӗркеленӗ, вӗсем пурте мӗн вырӑнлӑ вӗсем, вӗсене пуҫтарнӑ, ярӑмсем питӗ мӗн. Вот каларӑм, вот тымар нумай ӗнтӗ кунта, тымар тӑршшӗпе пырать. Мӗнле вот ярӑмсем ҫиелтен ҫеҫ калас пулсассӑн та, вӗсем нумайӑшӗ архетип шайӗнче, архетип. Вот Атнер Петрович каллех каларӗ, вӗсем архетип, Гераклитсем тарӑнӑшнех кӗрсе карӗ вӑл. Вӑл чӑнах та ҫав шайра шухӑшлани, конечно, вӑл пысӑк, пысӑк ҫитӗнӳ пирӗн. Сатур ячӗпе эпир пурте савӑнма пултаратпӑр. Ҫавӑн пек сухалакан сӑвӑҫ пурришӗн пирӗн. Кӑштах эп вӗсене пӗрер сӑмахпа ҫырса пытӑм вӗсене, ҫав ярӑм ячӗсене. Кунта халь вӗсем Хыҫалта пур, хыҫалта. Ҫук, ҫук, вӗсем эп хам лартнисем. Ачалӑх калӑпӑр. Ачалӑхпа нумай. Вӑл просто питӗ вӗсем тарӑн сӑвӑсем. Кунта савӑнтараканни те, вот ытти те пур унта, кулянтараканни те ачалӑхра. Выҫлӑх та унта темӗскер те. Хӑна-вӗрле калӑпӑр чӑваш йӑли-йӗрки, вот чӑвашсем мӗнле вот пуҫтараҫҫӗ вӗсем тӑван-пӗтенпе савӑнаҫҫӗ унта. Тӑршшӗпе ҫухату вот шалтан шалтан тӑршшӗпех ҫухату кунта пырать. Вот питӗ, конечно, йывӑр шухӑшпа ҫырнӑ сӑвӑсем кунта нумай питӗ. Шухӑша яракан япаласем. Ҫухату. Ачалӑх, каллех анне сӑнарӗ. Вот миҫе сӑвӑра кунта пырать, ярӑма пуҫтарнӑ анне. Анне каллех ӗнтӗ вӑл мӗн каламалла. Анне пуриншӗн те хаклӑ. Анне, анне вӑл вот хӗрарӑм ашшӗ мар, амӑшӗ ачана уйрӑмах хӑйне майлӑ тапхӑрта вӑл. Кайран мусульмансем те пур вӑл, ачана уйӑраҫҫӗ. Арҫынсен ушкӑнне уйӑрса воспитани параҫҫӗ. Но ун умӗн ачана ҫав тери амӑш сӗчӗ ҫеҫ мар, ачашлани мӗн те кирлӗ. Ҫав иртсе кайсассӑн вара вӑл ҫав пекех туймасть амӑш кӑштах айккинерех пулнине. Тапхӑр. Ҫав япала питӗ сисӗнет. Витӗм пани амӑш. Тымар туйӑм каллех ҫырса хунӑ. Тымар туйӑм пырать. Вот питӗ ҫанталӑк килтерӗшлӗх. Ҫутҫанталӑкпа вот ҫывӑх пулни, нумай сӑвӑра пулас тени, унта чун суранӗсене сиплесе сывални питӗ сисӗнет. Унта ӑнтӑлни ҫутҫанталӑка питӗ нумай парать. Ҫавна туйса илтӗм эп. Вӑл питӗ пархатарлӑ япала. Эп хам та ҫав пек сывалап. Кусем питӗ нумай вӗсем, лайӑх, вырӑнлӑ вӗсем. Ну, кунта мӗнле каламалла, тӑсса ямастӑп сӑмаха. Тепӗр хут пысӑк тав, ҫеҫпӗллӗх кунта халь сиксе тухрӗ каллех вот. Ҫав традицисене туйни, тымарсене каллех вот Ҫеҫпӗл сассине илтсе малалла эстафетӑна ҫав тивӗҫе туйса тӑни сисӗнет. Эп мар та кам-ха тесе каллех. Вот ӑнӑҫу Турра шӗкӗр малтан каларӑм, халь пока вӑл иртсе кайман чӑвашлӑх тӗнчи хӗррипе. Эпир асӑрханӑ, ҫавна систерет ку ҫак эпир ҫакӑнта пуҫтарӑнни, ҫакӑнта шухӑшлакан ҫынсем поэзине, чӑн-чӑн поэзине, чӑннине юратакансем ҫакӑнта ахаль килмен вӗсем. Пурне те тав тӑваҫҫӗ. Пӗрлех санпа пӗрле пысӑк тав, ӑнӑҫу пур. Вот малашне вӑй-хал тапса тӑтӑр ҫакӑн пек нумай-нумай ҫакӑн пек кӗнекесемпе пире савӑнтармалла пултӑр Станислав. Чипер. Пирӗн уява ҫыравҫӑсем паян йышлӑн килнӗ. Сӑмах Чӑваш Республикин профессионал писательсен союзӗн ертӳҫине Ольга Геннадьевна. Чи малтанах саламлатӑп. Чыста мухтав, Станислав Николаевича черетлӗ юлашки мар, черетлӗ кӗнеке документпа саламлатӑп. Ку кӗнеке ятне пӑхсан ӗнтӗ чӗнӳллӗ ҫул шухӑшласа ҫӳретӗп хам чӗнӳллӗ ҫул тениех Станислав Николаевич ҫак кӗнекепе чарӑнмасси курӑнать. Пултарулӑхӗ малалла аталанса пытӑр, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ сӑвӑсемпе савӑнтартӑр. Эп мӗн калап ӗнтӗ? Эп чи малтан ҫакна калас килет ман. Вот эпир прозаиксем нумай ҫырса кӑтартнӑ. Вот Станислав Николаевич вӑл эпир прозаиксем 20 страница ҫыратпӑр пулсан ҫав шухӑша вӑл виҫӗ-тӑватӑ сӑмахпа калама пултарать. Вот эп ҫавна асӑрхарӑм. Паллах, чи малтанах вуланӑ вуланӑ чухне чи тӳрех ӑнланма йывӑр. Эпӗ хам та хӑш-пӗр сӑввисене вот темиҫе хутчен вуласа тухатӑп. Анчах та ҫав ҫав йӗркесенче питӗ тарӑн шухӑш. Вот Станислав чӑнах, Николай Иванович чӑнах та хӑйне евӗрлӗ поэт, ун хӑйӗн шухӑшлавӗ, хӑйӗн курӑмӗ, хӑйӗн ҫулӗ. Чӑннипех те ҫав туйӑнать. Поэтсем, паллах, вӗсем юрату ҫинчен, ял ҫинчен, кам мӗнле, кашни ҫыравҫӑн хӑйӗн вулаканӗ. Кам юрату ҫинчен вулама юратать, кам вӑрҫӑ темине килӗштерет. Станислав Сатурӑн кӗнекисенче, сӑввисенче кашни ҫын, эп хам ҫавӑн пек шухӑшлатӑп, кашни ҫын хӑйне валли мӗн те пулин тупма пултарать. Юрату теми те кунта, тӑван кил, хурлӑхлӑ темӑсем те, чӑвашлӑх пирки те, йӑх теми те пурте пур. Ҫавӑнпа эп кашни ҫын мӗн те пулсан тупма пултарать тесе шухӑшлатӑп эпӗ. Философиллӗ сӑвӑсем, кашни сӑввине афоризм евӗрлӗ, тен, чӑвашсен Омар Хайями те теме пулать сана. Сана тенӗ пек пуль. Чӑннипех те кунта Юрий Михайлович каларӗ, эп хам та ҫырса хунӑ вот ҫакӑн пек кашни сӑввин, сӑввисене вуланӑ май вот урӑх тӗнчене лекнӗ пек туятӑн хӑвна. Урӑх, урӑхла шухӑшсем урӑх тӗнчене лекнӗн туйӑнать. Ҫакӑнпа эп хам вот ман шухӑшсем Юрий Михайлович нумай каларӗ. Ну, мана чувствовать, я пӗр пек шухӑшлани просто. Хама просто уже хисеплеме тытнӑ. Эп те хама хисеплеме тытнӑ, эсӗ ман шухӑшсене каланӑшӑн. Вот мана, паллах, пур сӑвви пур сӑввинче те хӑйне евӗрлӗ шухӑш, пур сӑвви те килӗшет, чӑннипех те уйӑрса калама йывӑр. Вот эп ҫак хам пурне те килӗштеретӗп, ҫакна вулас килет ман. Ураран ӳкмен-ха эпӗ. Тав туса, йӑпанӑҫшӑн, шеллесе шӑл йӗрнӗҫем хыт чулпа мана перетӗр. Вот ҫакӑнта ӗнтӗ вӑл ҫыравҫӑн шӑпи. Ҫапла хыт чулпа мана перетӗр. Вот шухӑш, тарӑн шухӑш ҫакӑнта, чӑннипех те. Шухӑшар, но я кунта ыйтупа лартрӑм. Мӗншӗн? чул пулать-и тесе. Хыт чулпа мана пер. Ну хыт чул вӑл калап пӗр вӗт-ха. Щебень вӑл, щебень. Чул тенӗ, хӑях вӑл хытӑ тенине пӗлнӗ. Щебень чӑвашла хыт чул куҫать. Ҫапла-и? Кирпӗч подлежит. А? Виталий Григорьевич, Виталий Григорьевич. Сӑмах, ага, хыт сӑмах кунта кирлӗ мар. Кунта урӑх сӑмах тупмалла. Чулпа перетӗп. Ну, хыт чул сӑмах тем мӗнде пулсан чӑваш чӗлхинче пур. Хытӑ сӑмаха кунта кирлӗ. Мӗншӗн мӗншӗн тесессӗн мӗнле пулса тивнине куҫ умне кӑларнӑ. Федор Павловӑн мӗнӗнче сутрара шеп пур. Шӑп лӑп унта мӗнлерех янраса кайни, хытӑ пулни, ҫемҫе пулни тӳрех палӑрать евӗрлер сӑмахӗнче. Вунвиҫҫӗмӗш. Вунвиҫҫӗмӗш страницӑра. Эпӗ сӑмаха питӗ хисеплетӗп. Эпӗ сӑмаха ҫавӑнпа та пурин пӗр сӑмах та пӗр сӑмах Хыт ҫул, хыт ҫул. Автор хирӗ кӑмӑлӗ. Щепӗн чӑвашла хыт ҫул куҫать. Халӗ ҫепӗн мар-ха вӑл, шухӑш каласшӑн. Ҫав чун пулнӑ. Тепри ҫак эп хам епле ҫапла пур ҫыншӑн ырла, сивле, ҫапах та йышӑн. Вӑт эпир мӗнле пире мана ҫавӑн пек йышӑнӑр тени ҫак шухӑш мана питӗ ман ҫакна ҫырса кӑтартма вулакан валли пӗр ал страница ҫырмаллаччӗ. Кунта вӑт тӑватӑ йӗркере йӑлт каланӑ. Ҫавӑн пек пӗр тарӑн шухӑшлӑ сӑвӑсем мана питӗ килӗшрӗҫ. Малалла ҫитӗнӳ сунатӑп хам енчен ӗнтӗ. Татах нумай ҫырмалла пултӑр, вулакансене савӑнтармалла пултӑр. Масан патак ҫитерессине асӑрхарӑм тоже. Ну, я была бы тоже патак. Ну, каламалла. Вӑл эсӗр хӑвӑрах каларӑр-ҫке. Хӑй тума пултарайман пулӑма хӑй ҫине Вӑл ҫапла тумалла терӗ эсӗр Сверхзадача деген. Вӑл калать, йышӑн мана тет. Эп саншӑн пурпӗрех улшӑнмастӑп. Тавах. Малалла вулар-ха сӑвӑсем. Пирӗн студентсем тарса пӗтиччен вӗсене кӑшт вулаттарар. Тархасшӑн хӗрсем. Кам хатӗр? Татьяна. Чӑваш чӗлхи вилет тесе калакана ман ӗненес килмест. Чӗлхеҫӗ ман сыхланӗ тӑван ҫӗршывӑмра. Сӑрт-ту, вӑрман, ҫырма ҫӗтме пултарнӑ пек хӑрушшӑн та ҫухалнӑ. Куратӑп, тим, ҫакна хама ӗнентерме. Пӗрре те хампа хам тавлашӑва кӗмесӗр суя шухӑшӑмсем пит ҫирӗп пулнинчен хам ыйхӑма сирсе эп Шӑппӑн тӗлӗнетӗп. Сасартӑк пӗринче илейрӗм ӑнланса. Никам та таврара пӗлмен чӗлхепеле эп, пӗртен-пӗр чӗр ҫын пек, пурӑнатӑп. Тӑрӑшса йӑпанӑҫ шыраса хама валли тӗллевлӗ. Хамӑрсене ҫапла интонаци кирлӗ вырӑна уйӑрса кӑтартса вулакан ҫынсене сайра пулать. Сӑмах йӗркисем татӑлса ҫырӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та маттур туйса илнӗ чуна пырать. Чӑнах та ҫак сӑмахсене йӗрке ҫӗнӗ йӗркерен Ӑя чунӗ вара сан тумана. Ӑя чунӗ вара. Сӑвӑсем ҫыратӑп. Сӑвӑсене ҫӗнӗ йӗркерен ҫырни чӑнласах та кашни сӑмаха тинкерсе вулас мар тата, паллах, кашни сӑмаха вуланӑ чухне шухӑша кайма пулӑшнӑ. Апла эсир тавра кайрӑр пулӗ. Лидия Ивановна. Вара, ах, ну, кӗнеке ӗнтӗ вӑл чӑннипех те настольная книга пек ӗнтӗ пулмалла. Кунта хӑшне суйласа илме те йывӑр тӗрӗссипе кӗрсе карӑм та вулан, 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 вӗҫӗм та кӗрсе кайрӑм. Вара ҫавах та ман кӳршӗ пулнине шута илсе ҫак сӑвӑсене каласа каласа парас килсе карӗ манӑн. Вот чӑн малтанах акулов мӗн-мӗн тӳссе ирттерейни ҫинчен ку чух эп юрласа ярсассӑн чул этемсенчен те пӑчӑртаса кӑларнӑ пулӑттӑм куҫҫуль. Анчах та эп чӑваш-ҫке-ха, чӑвашсенчен эс кураймӑн тӑлӑххӑн юр юрлакан ҫынна. Пӗл, Чӑвашсем ку тӗлӗшрен чӑн вӑрманах. Унта пӗр йывӑҫ юрӑ юрласа ярсассӑн мӗнпур тавра ӑна кӗҫ хирӗҫ парӗ сасӑ. Ой, вот философи юратап ҫавӑн пек сӑвӑсене вулама. Пӗтӗмӗшле вот сӑнарлӑх вӗт-ха. Халӑх шӑпи ҫинче те так ку теприне тӳрех каламалла. Ярӑнать тӳпере ӑмӑрткайӑк. Унпа та ман вӗҫсе хӑпарасчӗ. Ушанар сӑрчӗ курнӗ кайӗ куҫӑма ун чухне тен. Упратӑп чӗремре эпӗ ун шӑллӑ-шӑллӑ сӑнарне. Унпа пиҫрӗ ман кӑмӑл тет. Чӳречем ансӑр питӗ. Ун витӗр инҫет ҫӑлтӑр ҫути сӑрхӑнать халь. Эп сасартӑк вара аса илтӗм аякри пушкиле. Вӑл ахӑр шӑплӑх шӑхӑрнине итлеттӗр. Ман пекех унта ыйхӑ килмест-тӗр. Ну, ҫакӑнта ӗнтӗ эп каласшӑн тӳрех вот мӗн чухлӗ пӗлен Станислав Садура, Станислав Николаевича, вӑл хӑйне евӗрлӗ. Тен, ҫыравҫӑсен ҫав пек пулмалла та, ҫав пек пулмалла та. Кашнин хӑй евӗр, кашнин хӑйӗн стилӗ тенӗ пек. Вара вот сан пурнӑҫна кӑштах пӗлнӗрен те паян питӗ тӗрӗс каларӗҫ. Чӑннипех те унта истори, йӑли-йӗрки, атте-анне, вот ҫак тӑлӑх пӳрчӗ те ларать унта. Кунта халь мушанарсем тата хӑшҫӑлсем хӑшсем вот лараҫҫӗ вӗсем, итлеҫҫӗ. Чӑннипех те вот ҫак Станислав Садор вӑл ҫак Ушанар ялӗнче кун ҫути курни, вӑл ҫав тӑрӑхри халӑхшӑн вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен Ҫеҫпӗлпе Ушанаран вӗсем ҫырма урлӑ кӑна лараҫҫӗ. Вара вӗсен ялӗнче ҫар ҫыннисем те, художникӗсем те такам та пур тӗрӗссипе. Анчах та вот шӑпах Ушанарта унта пирӗн Сергей Павлов та та пӗр ялтан вӗт хӑйсӗр чӑваш халӑх писателӗ Сергей Павлов Ушанарта. Вот вӑл ӗнтӗ хӑйӗн прозипе, но кунта вот ҫав поэзи пурте сӑвӑ ҫырма пултараймаҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Уйрӑмах Станислав Садур пек, мӗншӗн тесен ҫав кӗске ҫырнинче ун тем пысӑкӑш ҫав пек масштаблӑ философи. Вара халь эсӗ ӗнтӗ Мускавра ӗҫлесе пурӑнатӑн. Ну, хӑҫан та пулсан таврӑнай та. Таврӑнмалла, куран, мӗнле ҫамрӑксем ӳсеҫҫӗ, вӗсене наставниксем кирлӗ. Эпир халь ӗнтӗ кашни ҫул семинар ирттерсе пытӑмӑр та наставник тупса патӑмӑр. Сарпин те наставник пур, Асаматӑн икки-виҫҫи унта, пурин те пур, Родионовӑн та пур пуль. Ҫавӑнпа сатур хӑҫан та пулсан чӑваш ҫӗрне каялла таврӑнасса эпир шанатпӑр. Ҫамрӑккисем пур вӗсем. Вӗсемпе ӗҫлемелле. Камӑн ӗҫлемелле? Сатур пеккисен ӗҫлемелле. Ҫавӑнпа Пулма чунра чунра тӑрать паллах. Паян ҫакӑнта ҫыравҫӑсем пуҫтарӑнни вӑл сана хисепленине пӗлтереҫҫӗ. Ҫамрӑксем килни вара вӑл кам-ха ку сатур тесе интересленни те вӑл питӗ паха тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа пурне те тав. Сатура уйрӑмах пысӑк тав. Ӑнӑҫусем сунатӑп. Тавах. Малалла Раиса Васильевна. Чӑваш халӑх Лидия Вазовна ларнӑ чухне сӑвӑ калаймасть. Эпӗ те ҫавах. Нумай ҫул каялла 2017 ҫулта, миҫе ҫул пулать халӗ? Пилӗк ҫул-и? Декабрӗн ҫирӗммӗшӗнче Сатурӑн ҫӗнӗ кӗнекине эпир пахаларӑмӑр. Ҫавӑн чухне питӗ хавхаланса самантсемпе ҫуралнӑччӗ. Тусӑм Станислав Сатур, эс чӑнах та пит сатур. Пултаруллӑ та маттур, ҫӗр хӑвачӗ санра пур. Куртӑн эс нумай хӗн-хур, сӗм асап та хура-шур, хыт кӑшларӗ сана мур, ҫӳҫӳсем те ав шап-шур. Пурпӗрех хастар правур, улӑпла ӗҫлетӗн, кур, ҫӗнӗ кӗнеке сан пур. Чӑннипех те вӑл паха, кашни сӑмаху ахах. Пысӑк чунлӑ сӑвӑҫ эс, пӗлӗ сана пур кӗтес. Тата мӗн-ха сана тес? Ҫӗнӗ кӗнеке кӗтес, чун-чӗререн пехиллес. Ҫак ман пехил сӑмахӗсем тӳрре килчӗҫ пуль тесе савӑнса ларатӑп. Мӗншӗн тесен ҫак пилӗк ҫул хушшинче пӗр кӗнеке кӑна мар эсӗ, пӳрне хушса шутласан пилӗк-ултта ҫитерӗп тенӗ пек миҫе кӗнеке кӑлартӑн. Ҫак кӗнекесене, ҫӗнӗ кӗнекӳсене паян пӗрремӗш хут тытса куртӑм, тӑхӑр кӗнеке кӑлартӑм. Эп савӑнатӑп, мӗншӗн тесен санӑн пӗрремӗш кӗнекӳн редакторӗ ӑна кӑтартма кӑтартрӗҫ, эпӗ илсе парса тепре мухтансах кӑтартам. Ҫак кӗнеке чӗре хӗлӗхӗсем ятлӑскер эп тӑрӑшнипе тухрӗ. Вӑл ҫак кӗнеке тухнӑ чухнех питӗ пултаруллӑ ҫамрӑк ачаччӗ, сӑвӑҫ. Анчах та питӗ шикленчӗ кӗнекине кӑларма вӑтанса, хӑраса тӑчӗ темелле-и, ӑна питӗ нумай вӑрҫма тиврӗ. Атя кӑлар, кӑлар, пиҫсе ҫитнӗ сӑвӑҫ, сан сӑввусем халӑха кирлӗ, сан пултарулӑху вӑл, санӑн ҫак чӑмӑркка ӑшне тытса тӑмалли сан пуянлӑху мар, вӑл халӑх валли Турӑ панӑ мул тесе каларӑм-каларӑм та ӗнентертӗм, кӗнеки тухрӗ, халӗ акӑ миҫе кӗнеке вӑл хисеплесе кӑларчӗ. Питӗ ҫакӑншӑн эпӗ савӑнатӑп. Нумай калаҫмастӑп. Унта пирӗн паян ҫавӑн пек йӗрке. Кашни хӑйне килӗшекен сӑвва вуласа памалла тесе. Мана кашни сӑвви килӗшет. Анчах та. Йӗрки ҫав пек пӗр сӑвӑ вуламалла. Пӗр сӑвӑ вулатӑп. Чунӑм ман куҫӑм витӗр сӑнать ку тӗнче ҫутине. Тӗрекне ҫутӑра вӑл шырать антӑхса, ӗмӗр тӑршшӗпе тем туйса. Хӑех куҫарта вырӑсла. Душа наблюдает моими глазами за светом подлунного мира. Годами со страстью она свою ищет опору в сиянии, осознавая. Без слов, сӑмахсӑрах. Редакторӗ пулма Галина Алексеевнӑна тӳр килчӗ. Сӑмах сире. Паян эпир Станислав Садов кӗнекисене икӗ кӗнекене пахалатпӑр. Унсӑр пуҫне виҫҫӗмӗш презентаци те пур. Вот Акҫӑн журнал тухса тӑрать Раҫҫейре, Калининград хулинче Раҫҫей писательсен союзӗ кӑларать ӑна. Ҫак сумлӑ та хулӑн журналта Раҫҫейре тата Раҫҫей тулашӗнче пӗтӗм тӗнчипе пурӑнакан вырӑс писателӗсем, поэчӗсем пичетленеҫҫӗ. Кунта питӗ нумай произведени пырать, питӗ суйлав пысӑк, пурте лекме пултараймаҫҫӗ. Ӑна халӗ те хӑвӑрах ӑнланатӑр, укҫи-тенкинчен сӑнани йывӑр. Ҫавӑнпа та ҫак журнал редакторӗ Лидия Владимировна Давыденко хӑйӗн укҫипе кӑларать ҫак япалана, ҫак журнала. Вот ҫак журналта пирӗн пӗлтӗр иккӗмӗш номерте, вӑл ик уйӑхра пӗрре тухать, иккӗмӗш номерте ку «Берега» ятлӑ журналӗ, иккӗмӗш номерте «Берега Поволжья» ятлӑ рубрикӑпа пӗр ярӑм сӑвӑсем пичетленӗҫ. Унта Юрий Семенович Сементерӗн тӑватӑ страница, Галина Матвееван икӗ страница, Станислав Садорӑн икӗ страница. Ман шутпа, ҫак журналта пичетленни вӑл питӗ сумлӑ, чыслӑ япала, пирӗншӗн хамӑршӑн кӑна мар, союзшӑн та питӗ лайӑх япала. Сӑввисене ӗнтӗ Садорне Андрей Васильевич Растворцев куҫарчӗ. Мӗнле пулчӗ ҫакӑн пек ҫак журнала каясси, пичетленесси? Ҫирӗммӗш ҫулта хӑвӑрах астӑватӑр, унта чир-чӗр пуҫланса кайрӗ те, килте ларатпӑр, ниҫта та тухаймастпӑр. Андрей Васильевич Растворцев тоже килте ларса пӑчӑхса ҫитнӗ вӑл. Эп калатӑп ӗнтӗ, Садура сан пек сӑвӑсем нумай, вырӑсла тӑрас килмест тет. Вӑл мана калать, ман куҫарнисем те пур-ха тет, кайран кӗнеке те кӑларасшӑн тет. Волин нумай куҫарнисем те калать. Вара сӗнтӗм те ӑна татах куҫармалла мар-и тесе. Андрей Васильевичпа ҫыхӑнтӑм та ӗнтӗ, вӑл хаваслансах кайрӗ. Эп куҫарса курман халиччен терӗ, тӑрӑшса пӑхатӑп терӗ. Виҫҫи пиллӗк-и пӗрремӗш малтанхи сӑвӑсем Ну, тӗрӗслемелле тенӗ пек ӗнтӗ пач те. Эп вӗсене ҫыхӑнтарса тӑтӑм. Шел, вӗсем пӗрне-пӗри куҫа-куҫӑн курса паллашаймарӗҫ. Андрей Васильевич кайрӗ. Ӑша ҫыннисем нумай ҫырнӑ. Вара икӗ уйӑх икӗ уйӑхра вӑл ӑна ҫӗре яхӑн сӑвӑ куҫарса пачӗ. Вӑл кашни сӑввине икшер, виҫшер вариант туса куҫарӗччӗ. Станислав Николаевич питӗ ҫирӗп ыйтакан ҫыравҫӑ. Хӑйне килӗшмесессӗн вӑл калать ӑна, кӳрентерсе каламасть, но калать пурпӗрех. Тепӗр чухне Андрей Васильевич кӑштах кӳренетчӗ те, эпӗ те икӗ вут хушшинче пӗрне хавхаланса ҫитсе теприне лӑплантарса. Апла пӑшӑрханнӑ кӑна кӳренмест. Пӑшӑрханнӑпа кӳренни хушшинче уйрӑмлӑх пур. Йӗркеллех пулчӗ, йӗркеллех куҫарчӗҫ сӑввисене, куҫарчӗ ӗнтӗ сӑввисене. Вӑл питӗ-питӗ ӗмӗтленетчӗ ҫакӑнти виҫӗ автора, куҫаруҫисене хӑйсене чӗнсе уйрӑм ятарлӑ презентаци ирттерни питӗ-питӗ ӗмӗтленетчӗ Андрей Васильевич. Ҫав ӗмӗт пурнӑҫланаймарӗ. Вот ҫавӑнпа калатӑп, паян эпир ҫак журналӑн презентацийӗ те пултӑр тесе сӗнетӗп эпӗ. Станислав Николаевич хирӗҫ пулас ҫук, эсир те хирӗҫ пулас ҫук. Вырӑсла пичетленнӗ сӑввисене эпӗ чӗнӳллӗ ҫул редакциленӗ. Нумай калаҫрӗҫ вӑл кӗнеке пирки, эпӗ чарӑнса тӑмастӑп. Ӑна тӗрӗссипе каласан, питӗ тарӑна кӗрсе кайса тӗпчерӗҫ, вуларӗҫ, тишкерчӗҫ ӗнтӗ кунти сӑвӑсене. Ман шутпа, унӑн сӑввисене шӑплӑхра вуламалла, пӗччен ларса шӑплӑхра вуламалла. Ҫавӑн пек сӑвӑсем унӑн. Вот аллӑмӗш страницӑри сӑвва епле палӑртнӑччӗ, эсир ӑна чи малтан вуласа патӑр, мана питӗ килӗшет. Но мана килӗшекен сӑвӑсем кунта нумай. Вырӑсла пичетленнӗ сӑввисем темелле. Куна мана чӑн малтанах ҫакӑнти сӑвӑсене кам куҫарнине пӑхсассӑн Иосиф Дмитриев куҫарни ҫав тери тӗлӗнтерчӗ. Вӑл. Станислав Николаевичӑн чи кӑткӑс, чи йывӑр сӑввисене, ӑнланма йывӑр сӑввисене суйласа илнӗ. Хӑш-пӗрисем ҫав сӑвӑсене, тен, ӑнланмаҫҫӗ те вӗсем, вӗсен ӑсне те пулмасть вӑл. А вӑл никам хушмасӑрах, никам ыйтмасӑрах ҫав сӑвӑсене суйласа илнӗ, ҫав сӑвӑсене куҫарнӑ. Апла-тӑк икӗ ҫыннӑн шухӑшӗ, тавра курӑмӗ, мӗнле калас та, тӗнче курӑмӗ ҫав вӑхӑтра вӗсем пӗрлешнӗ, ӑнланнӑ пӗрне-пӗри куҫарнӑ. Эпӗ халь те тӗлӗнсе ҫӳретӗп. Вот ҫав пилӗк сӑвӑ, Иосиф Дмитриев куҫарнӑ пилӗк сӑвӑ мана пуринчен те ытларах тӗлӗнтерекенни ҫак кӗнекере. Ну, ытти сӑввисем те кӑткӑс, анчах та вӗсене ну, ыттисем те лайӑх куҫарнӑ, тӑрӑшса куҫарнӑ. Смолин куҫарнисем те лайӑх, Ростворцев куҫарнисем те лайӑх. Но хӑш-пӗр сӑвӑсене пӑхап та эпӗ мӗнле куҫарнӑ-ши тесе тӗлӗнсе ларатӑп, мӗншӗн тесен йывӑр куҫарнӑ. Унта мӗн чухлӗ чӑвашлӑх унта, вӗсене калама та вот урӑх чӗлхепе калама йывӑр. Ну, куҫарнӑ, вулакан патне ҫитернӗ. Вот унччен малтан эпӗ виҫӗ ятлӑ кӗнекене редакциленӗччӗ эпӗ. Ҫавна редакциленӗ хыҫҫӑн презентаци ҫавӑнтах пулнӑччӗ. Ун чухне ӗнтӗ мӗнле тавлашуллӑ хӗрӳллӗ пулнӑччӗ. Кайран мана икӗ сехет те вуласа ҫитме пулни хыҫҫӑн, презентаци хыҫҫӑн. Вот халь, халь пачах урӑхла лару-тӑру темелле ӗнтӗ, урӑхла ман шутпа. Халь вӗренсе ҫитрӗмӗр ӗнтӗ калаҫма. Калаҫма вӗренсе ҫитни кӑна мар, халӑхӗнчен те хӑнӑхса ҫитет. Пирӗн поэзире темле сӑвӑҫ та пур, темле сӑвӑ та пур. Шӑнкӑр-шӑнкӑр-шӑнкӑр юхса пыракан сӑвӑсем такам та пур. Вулатӑн та шӑнкӑр тата вуласа тухатӑн, анчах та ӑшра та чунра та нимӗн те юлмасть. А куна вулатӑн та кунти сӑвӑсене пурпӗрех вӗсем чуна пырса тивеҫҫӗ. Нумай калаҫмастӑп, ман хамӑн килӗшнӗ сӑвӑсем нумай. Кунта ҫамрӑксем пулнӑран эпӗ ҫутӑ, илемлӗ пӗр сӑвӑ суйласа илтӗм, ҫавна вуласа паратӑп. Паян чӗремҫӗм ҫутӑ пек хаваслӑ. Сан чӗрӳпе вӑл тапрӗ туртӑнса. Кулаҫҫӗ пӗр-пӗрне пӑхса пӗр сассӑр куҫӑмӑрсем. Кунтах эп пӗр сӑмахсӑр кӗлленӗп-ши хаваслӑхпа ҫунса. Вот тепӗр сӑвӑ мана паратӑп редактор пулнӑ. Тепӗр сӑвӑ вӑл кун пек хаваслӑ мар. Унта ҫав тери ҫав тери пысӑк сӑнарлӑх. Ҫут ҫанталӑка сӑнама пӗлет вӑл, пултарать вӑл, курать вӑл ҫут ҫанталӑк илемне. Илемне анчах мар, тепӗр чухне вот урӑхларкине те курать. Вот ҫак сӑвӑ вуласа паратӑп. Унта темле йывӑр сӑвӑ пулсассӑн та мӗн тери танлаштару, мӗн тери сӑнар, анчах ҫав сӑнарлӑх чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ. Ҫавӑн чӑвашлӑхпа ҫыхӑнтарма вот кӑткӑс пулин пулмасть. Эпир хӗвел анать. Чӳк вырӑнне асилтерет сӑрт ҫийӗ пӗлӗт. Унта пӗр ӑмӑрткайӑк хӑйӗн черетлӗ чӳклӗх чӗрчунне туртса ҫурса пӗтернӗ тейӗн тирпейсӗр сирпӗтсе юнне. Пӑхӑр мӗнле сӑнар, мӗнле картина унта. Миҫемӗш страница ҫав? 142-мӗш страница. Комментари ҫырса хунӑ эп те. Эпӗ сире пурне те ҫак кӗнекесене вулама сӗнетӗп. Паллашӑр, хӑвӑр чунра килӗшекен сӑвӑсене тупатӑрах. Пӗрре вулатӑр, пӗр сӑвӑ килӗшсе каять, тепре тытса вулатӑр, тепӗр сӑвӑ килӗшсе каять. Ҫыннӑн шухӑш-кӑмӑлӗ улшӑнсах тӑрать, чун-чӗре те улшӑнсах тӑрать. Кӑмӑл мӗнле, ҫав кӑмӑла вула сӑвӑ тупма пулать. Сире вара, Станислав Николаевич, телей сунатӑп, ӑнӑҫу сунатӑп, сывлӑх сунатӑп, сывлӑх пулсассӑн ҫитӗр-ха малалла. Питӗ пысӑк тав пултӑм. Малалла черет пирӗн ҫамрӑк сывлӑш патне ҫитрӗ Оля Австрийская. Сывлӑх сунатӑп. Станислав Николаевичӑн пултарулӑхӗпе эпӗ темиҫе ҫул каялла ӗнтӗ паллашма пуҫларӑм темелле. Пӗрремӗш кӗнеке юхӑмра ҫавӑнтан пуҫланчӗ ман паллашам. Каярахпа эпӗ виҫе, модуль я тухрӗ. Унӑн презентацийӗнче те пулма тӳр килнӗччӗ. Издательствӑра ӗҫленӗ май ӗнтӗ кӗнеке тухнӑ хыҫҫӑн редактор пуҫланӑ ӗнтӗ. Пӗрремӗш вулакан пек паллашаканни те эпӗ вӗсен йышӗнче тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа ку енчен телейлӗ. Ҫак паянхи презентацире те кӑларӑмпа та ӗнтӗ тухнӑ-тухманах паллашрӑм эпӗ, вуласа тухрӑм. Каярахпа кашни кӗнеке патне уйрӑммӑн татах та таврӑнма тиврӗ. Чӑннипех те кунта каларӗҫ ӗнтӗ. Пӗрре мар асӑнчӗҫ. Кашни вуламассерен мӗн те пулин ҫӗнни асӑрхатӑн тупатӑн хӑна валли. Пӗрремӗш хут вуланӑ чухне асӑрхаман шухӑш каярахпа пуҫа килме пултарать. Ҫак шухӑша та калама пултарнӑ-ҫке автор тесе шухӑша кайса утса ларатӑн ӗнтӗ. Чӑннипех те ку кӗнекесене тарӑнрах ӑнланса илес тесессӗн ман шутпа пӗчченлӗх, шӑплӑх кирлӗ. Галина Алексеевна тӗрӗс калать. Ҫавӑн пек хавхалануллӑ. Шухӑш-кӑмӑлпа вулама тытӑнсассӑн тен хӑшне-пӗрне ӑнланмасан та пултаратӑп. Тунсӑха пуснӑ самантсенче ҫывӑхрах ӑша илме пулать пулӗ ку сӑвӑсене. Мӗншӗн тесен вӗсем философиллӗ. Тата мӗн калас килет-ха? Станислав Николаевичӑн чӑннипех те ун хӑйӗн ҫул-йӗрӗ, хӑйӗн сасси, хӑйӗн курӑмӗ. Ҫакна вӑл упраса хӑварма пултарни, малалла аталантарса пыни. Мухтава тивӗҫ, вӑл мана пурте ӑнланмаҫҫӗ-ха тесе хурланса ҫӳрекен йышши мар ман шутпа. Хӑй умне тӗллев лартать те пуҫа килнӗ шухӑшӗсене шурӑ хут ҫине куҫарать. Ӑнланакансем пӗрех тупӑнаҫҫӗ. Чӑннипех те паянхи ҫав залра халӑх йышлӑ пуҫтарӑнни те ҫавӑн пиркиех калать пулӗ. Вӗсем сире хисеплеҫҫӗ, сирӗн пултарулӑха ӑнланаҫҫӗ. Ҫамрӑксем вара ӗнтӗ тен чӑннипех те тарӑнрах паллашасшӑн пулӗ. Ку пире пурне те савӑнтарать. Хам валли эпӗ палӑртса хунӑччӗ икӗ сӑвӑ. Пӗрремӗшӗ. Канӑҫа ҫухатса чӗрери пӑлхавпа сӗртӗнеп сан питне чӗтрекен аллӑмпа. Яш кушак хӑйӗн ҫепӗҫ малти урипе шурнацис ҫеҫкине тӗкӗнсе пӗлнипе. Кунта ман шутпа ҫепӗҫлӗх те, туйӑмлӑх та палӑрать. Чылай сӑвӑра ӗнтӗ кӑна асӑрхаймастпӑр эпир сирӗн кӗнекесенче. Ҫапах та ҫак чун хӗлӗхне хускатакан ачаш туйӑмсем вӗсем палӑрса ҫиеле тухаҫҫӗ ҫапах та. Тепӗр сӑвӑ. Кунта каллех ӗнтӗ халӑх пирки шухӑшлани, кун-ҫул пирки. Пулнӑ кавӑн, халӑх, вӑррисем ун ячӗ. Вӗсене алхапӑл кӑларса переҫҫӗ. Кавӑнтан хӑть темӗн ӑсталас килсессӗн. Чӑннипех те тарӑн шухӑша путарать ку пире. Ҫак танлаштару та ӗнтӗ Лена шухӑшласа кӑларма пултарнӑ, эсир кӑна калама пултарнӑ ҫавӑн пек танлаштарса. Халӑха вӑрӑпа, кавӑнпа тавах сире. Анжела Васильевна, сире хӑш сӑвви уйрӑмах тытӑнларӗ-ши? Кунта малтан журналист пек калаҫасшӑн. Республика хаҫатӑн редакторӗ мана пулчӗ те интереслӗ ҫынсемпе интервьюсем тума шанчӗ. Эпӗ урама тухнӑ та халь шутласа курап. Пӗчӗкскерсенчен кампа интервью тумалла-ши? Мана хирӗҫ Станислав Садуллин. Эп калап, итле-ха теп, сан шӑпа пулмалла, манпа паян тӗл пулса калаҫса интервью тума. Эп ходить питӗ ӗҫлӗ ходить, васкап тет. Вара вӑл вӗҫтерчӗ хӑйне ҫисем, анчах та эпир калаҫса татӑлтӑмӑр, тӗл пулма, кӑштахран пулма пата. Киле килчӗ, кухньӑра эпир унпа лартӑмӑр калаҫса. Ҫак кӗнеке йӗри-тавра эпир калаҫрӑмӑр ун чухне. Ага. Вӑл кӗнекене пӗр иксӗмӗр питӗ тишкертӗмӗр, пӗтӗм сӑвӑсене пӑхса тухса, унта ҫав сӑвӑри сӑнарсене мӗнлерех ҫырнине вӑл мана ӑнлантарса пачӗ, ун чунӗ витӗр ҫав сӑнарсем мӗнлерех хӑйне евӗрленсе тухни пирки мана ӑнлантарчӗ. Ҫавӑн чухне эпӗ миҫе сехет лартӑмӑр эпир? Нумай лартӑмӑр ӗнтӗ. Нумай лартӑмӑр. Эс мана чылай вӑхӑт хушӑласа пӑхнӑ. Чунне тултарӑп кунне, шухӑш-кӑмӑлне пӗлес тесе. Вара вӑл ҫавӑн чухне мана питӗ нумай интереслӗ япаласем каласа пачӗ. Хамшӑн пӗр хӑйне евӗрлӗ япалана темӗнле ӑнланса илтӗм. Станислав Садур философ. Тарӑн шухӑшлӑ философ. Вӑл мана веҫ аптрать ӳкерчӗ. Вӑл тухса кайнӑ хыҫҫӑн ун хыҫҫӑн ҫырса пынине хут ҫинче пӑхрӑм та куна мӗнле интернет ҫырса тухмалла теп. Ҫыртӑм ӗнтӗ, миҫе кун ҫыртӑм. Хӑйне ярса патӑм. Хӑйне ярса патӑм та вара монолог диалог Ҫав диалог пысӑк пулчӗ. Кайран республика хаҫатра пичетленнӗ хыҫҫӑн питӗ нумай ҫын мана курсассӑн каларӗҫ, эсӗ Станислав Садурӑн характерне, темпераментне, шухӑшлавне, тӗнче курӑмне ҫав интервьюре уҫса пама пултарнӑ терӗҫ. Ну, кунта ӗнтӗ ман тивӗҫ мар, Чи малтан санӑн тивӗҫӳ, мӗншӗн тесессӗн эсӗ ун чухне уҫӑлтӑн. Тавтапуҫ сана куншӑн. Халь вара чӗнӳллӗ ҫул кӗнекери пӗр сӑвӑ. Пурнӑҫ вӑл питӗ хӑйне евӗрлӗ кӑткӑс пулӑм. Халь пурте вулаҫҫӗ, пурте суйланӑ сӑввисене, малтанах хатӗрленсе хунӑ. Эп халь ӗнтӗ пӗлмес мӗнле сӑвӑ вуламаллине. Кӗнекене алла тытрӑм та мӗнле уҫрӑм, ҫав сӑвва вуласа парас тесе хам ӑсра шутласа илтӗм. Интервью илнӗ. Юратуран ӑҫта тарап ӗнтӗ эпӗ, юрату кашни утӑмра ман ҫумра, ман чӗрере, ман чунра. Пӑхӑр-ха, мӗнлерех интереслӗ сӑвӑ ман куҫ тӗлне лекнӗ. Мана ҫӳлти хӑватсем, чӑваш хӑвачӗсем пачӗҫ мана ҫак сӑвва. И, тур, тур. Ниҫта тараймастӑп ӗнтӗ эпӗ ҫав юрату сӑмахран та, юрату туйӑмӗнчен те, хам та ҫунап, ҫынсене те ҫунтарап пуль. Хама та, мӗнле калас, лӑпкӑ вырӑнпа памаҫҫӗ. Итлӗр-ха, мӗнле интереслӗ шухӑш ҫак сӑвӑра. Темле манас тесен те эс манра. Ниме пӑхмасӑр ас сана упрать, хыпать ӑш, ӑссӑрла юратуран. Эс пурнӑҫ хаклӑш пулӗ шӑпамра. Уссӑрла юрату ялан манра пурӑнать сан пекех. Сан чунри пекех. Ӑспа юратсан вӑл юрату мар. Ҫав пек Станислав. Питӗ пысӑк тав. Мана хисеплесе чӗннӗшӗн паян кунта. Эп сана сӑмах патӑм килеп тесе килтӗм сан юлташусемпе. Ҫак хутлӑхра паян палламан ҫынсемпе те тӗл пулса калаҫса ларса чуна тултартӑм. Санӑн туйӑмусен шухӑшӗпе, санӑн туйӑмусен юратӑвӗпе. Тавтапуҫ. Хӑвна питӗ пысӑк тав. Ҫамрӑк кӑмӑл парса тултарнӑ ҫамрӑк пуҫтарнӑ. Признание любви даже. Интервью чухне Марина Карягина ялан калать. Эп тет интервью чухне тет ҫынна малтан юратап тет, чунпа йышӑнап тет, унан типтан интервью тет. Эп те ҫавӑн пекех малтан юратап, кайран вара интервью. Пурнӑҫ ҫавӑн пек вӑл, юратмасан ҫын ҫинчен ҫыраймастӑн, калаймастӑн. Шел, пирӗн вӑхӑчӗ нумаях та юлмарӗ ӗнтӗ, сисӗнмесӗрех иртет. Ҫавӑнпа та кӑшт регламент пирки асӑрхаттарас килет. Надежда Мефодьевна, сире малалла сӑмах. Тава тивӗҫлӗ диктор темелле пуль. Ну, мана та, мӗне, 204 ҫул страница рисовать питӗ шухӑша ячӗ. Шухӑша яракан кунта питӗ тӗрӗссипе каласан шутласа вуламалла. Шухӑша яракан питӗ сӑвӑсем, тарӑн сӑвӑсем, философиллӗ сӑвӑсем. Ҫак чӑн чӑвашла шухӑшлама мантарнӑ хыҫҫӑн чӑвашлӑха ман сӑввӑмсем те ҫӑлас ҫук тесе ҫыракан ҫын ҫултен ҫултан ҫулах кӗнекесем кӑларать чӑвашла, чӑваш халӑхӗ валли. Мана ҫав тӗлӗнтерет, мана ҫав савӑнтарать. Мускавра пурӑнса, чӑваш поэчӗ Ҫӗн Шупашкарта пурӑнма май ҫук Мускава тухса кайса, сӑвӑ ҫырса, чӑвашла кӗнеке пичетлесе кӑларса парнелемелле чӑваша. Чӑваша ҫӑлса хӑварас тесе. Вӑт ҫав мана питӗ чуна ыраттарать, кунта пӗтӗмпех чӑвашла калаҫма май ҫук. Эп чӑвашла калаҫап, манпа вырӑсла калаҫаҫ. Ҫӳлте шутламаҫҫӗ. Унтан мӗн унта пӗтӗмпех ҫав проблема питӗ чуна ыраттаракан проблема патне пырса ҫитрӗмӗр. Вот мана мӗнле каламалла, ҫав икӗ, мӗнле каламалла, крайность темелле, вот вырӑсла калаймарӑм. Икӗ енлӗ. Ага, ҫав мана питӗ мӗн, пӗтсем, ну, ну вот ҫав патнелле анса пыратпӑр тенӗ пек ӗнтӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫав ҫук, ҫук тесе ҫавӑн патне сирӗн ӗҫ ҫавӑн пек ӗҫ туни мана питӗ, мӗнле каламалла, савӑнтарать, тӗлӗнтерет, хисеплеттерет. Тата тав сӑмахӗ те пысӑк тав сӑмахӗ калас килет ман. Марина Федоровна Фрягина пирӗн уява хутшӑнать, тархасшӑн. Станислав Садур, ӑна эпӗ ӗнтӗ иртнӗ ҫулӑхранпах пӗлетӗп. Эпир ҫамрӑксем ун чухне Писательсен союзӗ совет тапхӑрӗнче йӗркеллӗ ӗҫленӗ вӑхӑтра Сунтал литература пӗрлешӗвӗ пурччӗ, эпир унта ҫӳреттӗмӗрччӗ. Станислав темле строительство тресӗнче ӗҫлетчӗ. Кирпӗч купалакан, ҫурт купалакан. Анчах та ун чунӗнче... Кадрлану управленийӗнче ӗҫленӗ, кирпӗч купалан. Темле, а? Кадрлану управленийӗнче ӗҫленӗ. Ҫапла пуль. Санран ыйтнӑ та ҫапла калатӑнччӗ. Темле трестра тем иккӗмӗш яс тумастӑп ӗнтӗ. Вӑхӑчӗ нумай иртнӗ, анчах та пирӗншӗн вӑл пӗлтерӗшлӗ пулман. Эсӗ калама ҫук хӳхӗм, лирик пулни пирӗншӗн интереслӗ пулнӑ, пулнӑ ӗнтӗ паллах. Паянхи кун та эсӗ инҫетре ҫӳретӗн пулсан та киле-киле пысӑк, чаплӑ хулӑм капӑр кӑларнӑ кӗнекесемпе савӑнтаран пире, кашнийӗшӗнче пуҫтаран пире, пӗрлештерен пире, шухӑшлаттаран пире хӑйӗн сӑввусемпе. Эс вӗт сӑввусемпе кӑна мар, ху та уникаллӑ этем. Пурӑнан инҫетре, анчах эп калама пултарап, хуть эс Африкӑра пурӑн, хуть Америкӑра пурӑн, хуть уйӑх ҫинче пурӑн. Сан сӑввусем урлӑ чӑваш паянхи кун 21-мӗш ӗмӗрӗн пӗрремӗш чӗрӗкӗнче мӗнпе, мӗнле ыратупа, мӗнле туйӑмсемпе пурӑннине йӑлтах пӗлме пулать. Сан ырату вӑл чӑваш халӑхӗн паянхи суранӗ. Вӑл калать паян мана ӑҫта ӗҫлен те Мускавра, МЧСра тет. Вӑл пушар сӳнтерекен теемелле хӑйӗн чунӗнче пушар ашкӑрса ҫунать. Нихҫан та, никам та ан сӳнтерейтӗрччӗ ҫав пушара сан ӑшчикӳнте. Вӑл мӗнле вара теп, эс унта кунӗн-ҫӗрӗн ҫамрӑк ӗҫре ӗҫлен, сӑввусене кашни кун ҫыран, кашни кун ҫыракан сӑвӑ ҫеппи. Тӗлӗнтерсе хытарса пӑрахрӗ. Кашни кун сӑвӑ ҫырап тет. Мӗншӗн тесен тетеп тет, Кун каҫа тет, ӗҫре тет, ман кӗлетке алла тет, пӗр ӗҫре тет, пуҫ урӑх ҫӗрте тет. Чунӗ те урӑх ҫӗрте ӗнтӗ ун. Эс тем, тем кӑтартса, тем курса ларнӑ санпа тет. Турӑ сыхлатӑр ҫапла, эс питӗ яваплӑ ӗҫлет-ха. Ну, кирек хӑш сӑввине уҫан ӗнтӗ унта, кирек ӑҫта уҫсассӑн та чӗлхе ыратӑвӗ, эпир пӑрахса хӑварнӑ ял тунсӑхӗ кирек ӑҫта уҫ, кирек ӑҫта. Калинккене хупса эп тухрӑм урама. Килӗмӗпе иртсен урайне пӑхса сасартӑк туйрӑм. Питӗмрен вӗртерчӗ пек такам, тем. Пӑрлӑ ҫил. Пӑхсассӑн ҫаврӑнса эп куртӑм пушлӑха. Сивве те сӗмлӗхе ик кантӑк куҫӗнче ытла салхуллӑ ҫурт. Ун пичӗ тӑрӑх халь юхать пекех куҫҫуль. Ӗнер кӑна куҫа шартса ялтратчӗ-ҫке хӗвел шевлисемпе чӳречесем. Манран Кӳреннӗ килӗм халь ыйтать пек. Ну, мӗнле манпа сывпуллашма, тӑванӑм, ҫӑмӑл-и? Эп тӑтӑм ҫаврӑнса вара чӑтайманран. Пуҫ усӑнчӗ тата аяларах. Ҫӳлте ҫӳрерӗҫ тулхӑрса сивӗ-ӑмӑр пӗлӗтсем. Пире кашнишне ыраттаракан ырату, ыраттаракан ырату. Сан ырату пирӗн ырату. Ҫавӑнпа эпир ӑнланатпӑр сан ыратӑвна. Мӗн пире тӑван, мӗн ӑнланмалла, ҫав сӑвва йышӑнатӑн. Урӑххине йышӑнаймастӑн. Урӑххине ӳссе ҫитмелле, алла ҫитмелле, ҫитмелле. Тен, тепри ҫӗр ҫула ҫитсен те ӑнланмасть. Анчах сӑвӑҫ ҫырать. Хӑйне мӗн пӳрнӗ, мӗнле сӑмахпа килнӗ вӑл ҫут тӗнчене, ҫавна ҫырса хӑварать. Унсӑрӑн кайма ирӗк ҫук садӑм ҫапла вӗт. Вӑй-хӑват сана. Ытти пур. Хӗмленме ан пӑрах, пушар, пушар сӳнтерекен пулса ӗҫлесессӗн те. Пушар пырса тухрӑм. Пушар пырса тухрӑм. Ӑнлантӑм ыратӑвна. Лидия Михайловна. Вӑхӑчӗ нумай кар, нумай калаҫса тӑмӑтӑр. Кашниех хӑйӗн килӗшекен сӑвва. Ун хӑйӗн ҫулӗ никама никам ҫине пӑхмасӑр, никама итлемесӗр хӑйӗн ҫулӗпе, хӑй пӗлнӗ пек, хӑй тӑнӗпе, хӑй пултарулӑхӗпе шӑрҫалать те шӑрҫалать. Шыравсӑр пурӑнни вӑл пурнӑҫ тамартан ҫухалнӑ хамшӑн тунсӑхлатӑн тӑтӑш. Сиретӗп хурлӑх витнӗ мӗскӗн чунӑмран хаяр ыратӑва терте кӗссе ан тӑтӑр. Ҫулпа эп анӑранӑ ҫын пекех ялан. Шӑп алӑк умӗнче калла ҫаврӑнатӑп. Каллех ҫул, ҫул. Чӳречере вара ҫаплах макра хутаҫӗ салтнӑ ват аннем сӑнарӗ. Тавах сана. Ҫавӑн пек чуна пырса тивекен. Сӑвӑ кунта темӗн чухлӗ. Питӗ пысӑк тав сана. Ӑнӑҫусем пултӑр, сывлӑх пултӑр. Ытти пурте пур. Сана хамӑн пӗчӗк кӗнекене телефонпа шӑнкӑравланӑ чухнех каларӑм парнелеп тесе. Ах, саламлана теп халӗ кунта Ӑна ҫав пулӑшса пырать пулмалла. Енчен те вӑл пулӑшмасан, вӑл пулӑшмасан ҫакӑн чухлӗ сӑвӑ ҫыраймастӑн пуль. Тавах сана, питӗ маттур. Тавах сана. Ырӑ кун пурне те. Нумай каларӗҫ, паллах. Ман шухӑшсем те пулчӗҫ вӑл сӑмахсенче. Кӗскен кӑна мӗн каласшӑн эпӗ. Станислав Николаевичӑн кашни кӗнекипе эпӗ паллашса пынӑ. Сӑввисем тарӑн шухӑшлӑ, чун патне пыракан, чуна хускатакан сӑвӑсем чӑннипех те. Кашни сӑввиех шухӑша яраҫҫӗ, тарӑн шухӑша яраҫҫӗ. Инҫете илсе каяҫҫӗ вӗсем. Ачалӑха та тавӑраҫҫӗ пире. Ҫавӑнпа та эпӗ ҫакӑнта ачалӑх сӑвви. Ай, ачалӑх ман, эсӗ пӗр вӑхӑтрах мӗн тери ҫывӑхра, мӗн тери аякра, мӗн тери саншӑнах тунсӑхлатӑп час-час. Мӗн чуль эсӗ ҫӑлман ҫухатсан шанӑҫа. Чӑннипех те вот ҫавӑн пек эпӗ те йывӑр самантсенче хам ачалӑха таврӑнатӑп, вӑл мана туртса кӑларать, пулӑшать. Ҫывӑх чуна ачалӑх. Саламлатӑп, питӗ лайӑх кӗнеке. Хамран да, кӑсӑклӑ япала. Ҫавӑнпа хамран та пӗчӗк кӑна парне, тепӗр ҫӗнӗ кӗнеке, кашниех сире парнелесе пынӑ. Икӗ чӗлхепе, иккисем. Ӑнӑҫу малалла та ҫакӑн пек ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ кӗнекесемпе паллашма йыхрав тӑвасса кӗтетпӗр. Сывлӑх пултӑр. Владимир Юрьевич Андреев, Михайловкӑри шкул директорӗ, килсе ҫитрӗ вӑл Станислав Николаевич Ага, Эпир эп хамӑр килеп те пӗрле вӗреннӗ университетра пӗр ҫӗре-ҫӗрӗпе ларнӑ, ҫӗре-ҫӗрӗпе тавлашнӑ, ҫӗре-ҫӗрӗпе сӑвӑ вуланӑ. Чунсем пирӗн Ҫывӑхрах пулӗ. Эпӗ яланах Константин Иванов Библине куҫарма пуҫланӑ чухне сперва было слово тенине куҫарнӑ та сӑмах пулнӑ та тесе куҫарнӑ тет. Эп ҫавӑнпа та калатӑп. Сатур ҫине пӑхатӑп та сӑмах пулнӑ та ҫавӑнтан сатур пуҫланӑ. Унта веҫех Туйӑмӗ те, шухӑшӗ те, кӗвви те, ӳкерчӗкӗ те веҫ пур. Йӑлтах куҫ умне тухса тӑрать. Ҫавӑнпа та манӑн малашне те лайӑхрах та лайӑхрах ҫырма, чи кирли хальхи вӑхӑтра сывлӑх сунас килет. Ӑнса пытӑр пӗтӗмпех. Эп санпа мухтанатӑп. Нихҫан та ан Ольга Николаевна, сӑвӑ вулас Ҫук, вӑрӑма карӗ, тавах. Эп радиора каласа парап хамӑн шухӑшсене пӗтӗмпех. Тен, тата кам та пулин вулас тет, тархасшӑн. Ирина Владимировна ҫавӑнталарӗ ҫеҫ Эсир пултарулӑхӗнче тухӑҫ лирикин традицийӗсене ҫывӑх паллӑсем. Эп тӑван Атӑла статья кайса парӑп. Тепӗр номерте пулать. Шантарап. Станислав Николаевич, эсир вара А, верно, Эп ӑнланнӑ тӑрӑх, паян пире кунта пурне те пӗр туйӑм пӗрлештерет, вӑл савӑнӑҫ. Нумайӑшӗ калаҫҫӗ, эп савӑнатӑп, уншӑн, унӑн пултарулӑхшӑн тесе. Эпӗ те савӑнатӑп, вӑл кашни кӗнекере урӑхла пулма пултарнишӗн. Вот кам пулнӑ 2009 ҫулта эпӗ виҫе кӗнеке презентацийӗнче. Вӑл пач урӑхла кӗнекеччӗ. Унта кӑшт тен эго маларах тухнӑччӗ. Пӗтӗм ҫав тӗнчери пулӑмсем ҫак унӑн тӗнчи витӗр хак, хак илет, илӗнетчӗҫ. Пӗтӗм ҫулсем ҫав унӑн тӗнчи витӗр тухатчӗҫ. А ку кӗнекере вара ун акцентсем улшӑннӑ. Вӑл кунта пач урӑхла, вот Виталий Тергушкин каларӗ, ҫав тӑван кил, тӑван тавралӑх. Апла пулсан поэт вӑл питӗ тӗрлӗ, питӗ тарӑн, питӗ хӑйне евӗрлӗ терӗҫ. Мана вӑл ҫырнисенче суялӑх ҫук пек туйӑнать. Пӗр сӑмах та ун кашни сӑмахӗ чӑнлӑх. Вот хӑш-пӗр чух пафослӑрах сӑмахсем те пур паллах, сӑвӑсем калӑпӑр унта кӑштин публицистика витӗмӗ пур. Анчах та эпир ку поэта шанма пултаратпӑр, эпир ӑна ӗненетпӗр. Вот кӗнекесем вӗсем тӗрлӗрен пулаҫҫӗ. Калӑпӑр, хӑш-пӗр кӗнекене вулан та пур пек кӗнекесем шел пулин те, пушанса юлатӑн. Темскер ҫухататӑн, тен тарӑхатӑн, темле ҫавнашкал туйӑмсем ҫуралаҫҫӗ. А вот Сатур кӗнекипе паллашсан, ун кӗнекипе, ун пултарулӑхӗпе паллашсан, эсӗ хӑвна валли темскер тупатӑн. Чунна темле урӑхла, темле туйӑмсем вырнаҫаҫҫӗ. Ан тив вӗсем тӗрлӗрен пулччӑр, савӑнӑҫ те, хурлӑхӗ те, тен, хӑш-пӗр чух килӗшменни те пултӑр, анчах та вӗсем пире ҫавнашкал мӗн те пулин эпир илетпӗр унтан. Эпӗ те, паллах, саламлатӑп хамӑн ентеше, питӗ савӑнатӑп ун ҫитӗнӗвӗсемшӗн. Ҫӗнӗ ҫӗнӗ кӗнеке тухнӑ ятпа, ҫӗнӗ кӗнекесем тухнӑ ятпа вӑй-хӑват сунатӑп. Малашне те ҫак унра ҫак пултарулӑх ҫӑлкуҫӗ ан ан иксӗлтӗр тейӗпӗр. Сывлӑх пултӑр ӑнӑҫусем. Ну, чӑн малтанах ӗнтӗ, пурсӑра та питӗ пысӑк тав. Чунпа кану. Ҫаплах илтессе шанманччӗ те, чӑннипех те питӗ пысӑк, питӗ пысӑк тав сире. Савӑнтартӑр, кӑмӑла тултартӑр. Тата ӗҫлес кӑмӑл пур. Тата кӗнекесем ҫыраҫҫӗ. Мӗнле ҫавӑн пек пуҫтарӑннӑлӑхех пӗлтерет пирӗн ҫемьерех. Кунта кӗнекинче ӗнтӗ чӑвашлӑх савӑнни пирки ҫырнӑ сӑвӑсем ман савӑнма пала ӗнтӗ. Ну, ну, чӑн япала, унта суя япала ҫук. Ну, ҫав вӑхӑтрах тата ҫавӑн пек мӗнле каланӑ, Пӗтме памалла мар иккен, пӗтме мӗнле пӗтме памалла мар. Ҫавӑн пуҫтармалла, калаҫмалла, тӗрлӗ калмасӑрах паллӑ палласем. Сан кӗнеке чӗнӳллӗ ҫул ятлӑ, саншӑн чӗнӳллӗреххи ҫул-и кили халь. Чӗнӳллӗ ҫул-и? Ҫул, ҫул чӗнӳллӗреххи кили халь саншӑн. Ҫулӗ те кили те. Ҫулӗ те Ҫул пулмасан эпир мӗнле мӑгалса ларатпӑр. Ҫӳрен мӗнле-ха? Тӑван киле чӗнекен ҫул тесе каламаллаччӗ. Ку ҫуллен те тӑван киле кӑна чӗнмест те. Ташта ташта Ну, сӑвӑсем вулам-ха Ҫакӑн пуҫтарӑнсан калаҫма тӑрсан мӗнсем пулчӗ, сӑлтавсем пулчӗ. Каллех астӑвӑм сывлӑшпе сывлатӑп. Ҫав сывлӑшра Петри хӑна-вӗрле. Ӑна суйлать ав кил хуҫин хӗрарӑм. Курасчӗ ман та сӑй йышпа пӗрле. Хӑнасене алран аш валеҫеҫҫӗ, вӗсен сумне те хисепне кура. Хисеплереххисем ҫеҫ тивӗҫеҫҫӗ чи лайӑх татӑка кӗрекере. Никам та мар ҫапла тумашкӑн хушнӑ сӗм авалтан пыран йӑла-йӗрке. Мӗнех тӑвайӑпӑр, йӑли ку ҫук-ха. Ватӑсене килентеретпӗр-ҫке хыҫра, пурне те юрӑхлӑ йӑла. Хыҫра ман иртнӗ пурнӑҫӑм сывлать. Тӑван ӑру йӑви сӑйпанӑ чух пуҫтарӑнсан хисеплӗ йышлӑ тус анатчӗ тейӗн кӗрекен юрри ҫил тӳперен пӳрт варне кайран арсем ташша тухаҫҫӗ ҫыткӑнса аллисемпе пилӗксенчен тытса Кӗҫех именчӗк ҫамрӑк арӑмсем карталанса шуса тухатчӗҫ. Эх, ӑҫта халь ҫав чипер йӑла, тус-йыш? Ҫӗн ӑрӑва мӗскер пиллейӗр-ши? Тата вулатӑр-и? Вулар, вулар. Ҫынсем пӗлӗтсене хӑваласа та ячӗҫ. Сӑлпӑрана юр пуҫрӗ. Тӳпере вара пин ҫӑлтӑр йӑл-йӑл ҫутӑлса чӗтренчӗ тӑчӗ. Ҫӗклем вут вучаха пӑрахрӑм та тӳрех пӳрт сӑнӗсем ҫинче сар ҫутӑ ташӑ сӗврӗ. Эп выртрӑм вут умне. Куҫ хупанни ҫине ӗҫ пусрӗ ыйхӑ. Пуҫа килмерӗ сӑвӑ. Халь ҫилӗм те килет. Чӗрем сӑвва чӗнет. Хура салхулӑх иккӗшӗсен чунне тепри ӗҫкӗлӗхре тупать хӳтлӗх вырӑн, чӑваш калаҫӑвне илтетӗп эпӗ ыррӑн. Ҫӑл шывӗ пек таса юхать вӑл чӗрене. Умра салхуллӑ каҫ. Ҫӗршывӑм инҫетре, анне чӗлхи анчах, пӗртен-пӗр ман сиплевҫӗ. Вӑл ӗмӗр-ӗмӗре ҫут пирӗшти сыхлавҫӑ. Ман савӑр чунӑмра сӑпайлӑх ӳстерет. Ҫав япаласем ҫухалас марччӗ. Каласшӑн санӑн, кӑмӑлӗ пурӑн. Юрать, тархасшӑн, Лидия Николаевна. Пӗтӗмлетсе калас патне Ӗҫ пулин те. Амӑшсем маларах ҫухалнӑ пулсассӑн, эпир ӗнтӗ юлнисем амӑшсем вырӑнӗнче пулар, тӑван ял ячӗпе, халӑх ячӗпе тенӗ пек сӑмаха вӗҫлесе пырас килтесе шутларӑм ӗнтӗ. Хӑй сӑмахӗсем те ҫавнах чӗнеҫҫӗ пулмалла. Шухӑшсем вӗреме кӗрсе шыв пӑлханма тытӑннӑн хумсем пек хыпӑнса ӳксе ялӑм ҫине ыткӑнчӗҫ. Ҫапла. Пӗтӗмӗшле хӑварнӑ май тенӗ пек мӗн каласа хӑварас килет. Хам та сӑвӑсем ҫырса пӑхатӑп та, вот конкурссене хутшӑнатӑп те районта. Вара ҫавӑнта ҫырнӑ йӗркесенчен хамӑртан аслисенчен нумайӑшне вӗреннине шута илсе ҫав йӗркесене ҫырса пынӑччӗ ӗнтӗ. Иртнинчен пурӑнма вӗренетпӗр. Пур ӗҫре те эпир чӗррисем. Ахальтен эпирте ҫуралаҫҫӗ тава тивӗҫ поэт-сатурсем. Пурнӑҫпа киленме пултаратпӑр. Чун-чӗре хӑватне хӑпартма, тӑван халӑх чӗлхи пурӑнсассӑн ӳкес ҫук эпир йывӑр ҫулта.